Haʻu ki hena, lea atu ki hena. ʻOku ke ʻosi maʻu, Salesi? Salesi? Oh, okay, ʻio. Okay, ʻio, pesa. ʻIo, pesa, vai. Mālō. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto. ʻIa. Fakatapu ki he houʻeiki. Pea u fakatapu ki he Haʻa Tautonu. Fakatapu eni ki he Sekelitali Lahi. Kae ʻumaʻā e Faifekau Pule mo e Haʻa Fakaʻolunga Tonga. ʻOatu ʻeku fakatapu kiate kimoutolu hono kātoa, mei he tuʻukimuʻa ʻo aʻu ki he tuʻukimui, ʻumaʻā kimoutolu ʻoku tau kau fakataha mai he efiafi ko eni, ʻo ui ko e kaungā ongoʻi ʻa e kaunanga ko eni, tau kau fakataha mai ai, ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni, koeʻuhi ko e ongoongo fakaloloma ko eni ʻoku tau maʻu. Pea ko e meʻa ongo, tau feʻinasiʻaki, fevahevaheʻaki. Ka ko e moʻoni moʻoni, ko hoʻomou kau mai ʻoku hoko ia ko e kupu fekauʻaki, pea ʻoku ne holoholoʻi ai ʻa e loʻimata mo e mamahi ʻoku ʻinasi ai ʻa e fāmili. Pea ʻi he efiafi ni, kuo ʻomi ai e fatongia ko eni ke ui ke u kau fakataha pea mo e ʻulumotuʻa ʻi hono talitali fiefia kimoutolu fāmili mo e kāinga, mo kimoutolu kaungā mamahi kotoa pē, mou meʻa mai ai he efiafi ko eni ki he kelekele ko eni, ʻapi ko Maui Foʻou, ke tau kau fakataha ʻi he lotu. Ko e koloa tuʻukimuʻa e fāmili, ko e lotu fakafetaʻi. Ko e ʻOtua naʻa ne foaki, ka ko ia pē kuo ne toe toʻo. Tau fakamanatua ʻa e koloa naʻe ʻomai fakaʻinasi ʻaki e ʻapi ko eni mo e kelekele ko eni. Fai ai hano fakamanatua mei he efiafi ni, fai ai ʻa e lotu ko eni, tau kau fakataha ai he efiafi ko eni. Ko ia ʻoku fai ai hano talitali fiefia kimoutolu kāinga mo e kaungā mamahi kotoa pē, tau feʻinasiʻaki he efiafi ko eni. Ko ia, ʻikai ke u toe fakalōloa, tuku ake muʻa e faingamālie ko eni ki he kau faifekau pea mo e Sekelitali Lahi ke ne tataki kitautolu ʻaki ʻetau lotu ʻi he efiafi ni. Mālō. Folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau fāmili he efiafi ni. Meʻa pē ʻi lalo, ko e 400 e himi. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia, talu mei muʻa ʻi muʻa, kuo ne kofu ʻaki ia ʻao poʻuli fau, pea ne heka e afā mo hala e peau. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko e fuʻu misiteli ia, talu mei muʻa ʻi muʻa, ʻoku ne kofu ʻaki ia ʻao poʻuli fau, pea ne heka e afā mo hala e peau. ʻE, ʻoua naʻa tau fakaanga ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe fai mamata pē, kae fakatuimuʻa. Ko e matamata houhou ē, ko ʻene ʻai pulonga, ka ʻoku malimali pē ʻa Siono fofonga. ʻE, ʻoua naʻa tau fakaanga ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe fai mamata pē, kae fakatuimuʻa. Ko e matamata houhou foaki mai ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki. Kuo pau ke faifai pea tō, ko e koto tāpuaki. Ka kovi nai ʻa e talamuka, mahi ʻa e lau mokona, ʻoua ke faifai pea fua, kae fakaʻofoʻofa. Veesi fakaʻosi. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuai ʻa e ngāue ia, ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui, ko hono ʻalonga pē ʻe hā kotoa ʻamui. Folofola ʻe lau maʻatautolu ʻuluaki, ko e Saame 130. Saame 130 pea pehē ʻa hono hiki. Mei he ngaahi loloto, kuo u tautapa kiate koe ʻe Sihova. ʻAtonai ē, ongoʻi ʻeku lea. Ke tokangaʻi tuʻu ho fofonga ki he leʻo ʻo ʻeku hūfia. Ka ne ke nofo ʻe ia ke lama kovi, ko hai ha taha ʻe tuʻu, ʻAtonai? Ka ʻoku ʻiate koe ʻa e fakamolemole, koeʻuhi ke fai ha ʻapasia kiate koe. Kuo u nofo ʻakitali kia Sihova ē, naʻe nofo ʻakitali hoku laumālie, pea ʻi heʻene folofola naʻa ku ʻamanaki pē. ʻOku hanga hoku laumālie kia ʻAtonai, ʻo lahi ʻene holi, ʻi he holi ʻa e kau leʻo ki he pongipongi. ʻIo, ʻa e kau leʻo ki he pongipongi. ʻE ʻIsileli, tuʻu hoʻo ʻamanaki ʻia Sihova, he ʻoku ʻia Sihova ʻa e ʻofa. Pea ʻoku ʻi heʻene ʻAfio ʻa e huhuʻi ʻo lahi ʻānoa. Pea te ne huhuʻi ʻa ʻIsileli ʻe ia mei heʻenau ngaahi kovi kotoa. ʻĒmeni. Folofola hono ua, Ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Sione, vahe 14, veesi 1 ki he 6, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto, tui pīkitai ki he ʻOtua, tui pīkitai foki kiate au. ʻI he ʻapi ʻo ʻeku Tamai ʻoku lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga. Ka ne ʻikai, pehē kuo u tala kiate kimoutolu, he ko ʻeku ʻalu eni ke teuteu ha potu moʻomoutolu. Pea neongo te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, ka ʻoku ou toe haʻu pē, pea te u maʻu kimoutolu kiate au. Koeʻuhi ko e potu ʻoku ou ʻi ai, ke mou ʻi ai foki. Pea ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo hono hala. Pea lea ki ai ʻa Tōmasi, ʻEiki, ʻOku ʻikai te mau ʻilo pe ko hoʻo meʻa ki fē. Pea mau ʻilo fēfē ai ʻa e hala? Pea folofola ʻa Sīsū ki ai, Ko au pē ko e hala, pea mo e moʻoni, mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha taha ki he Tamai, ka ʻi heʻene fou ʻiate au. ʻĒmeni. Fakamolemole ke tau toe hiva ʻi hono 545 ʻo e folofola himi, 545, mou meʻa pē ʻi lalo. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. Kae huanoa kitaua ʻoku ta maʻu ʻi langi, siʻa ta paletuʻa ke ta falala ai, taʻetaau ke ta hanu pe fakatuʻakovi, ʻe ʻikai tō ha manu taʻe te ne ʻafioʻi. Veesi fakaʻosi. Neongo pē maumau he taʻu he ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga, ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ʻa e ʻAfiona naʻe fakahinohino ʻe ho ʻAlo kimautolu kapau te mau lotu, pea mau pehē, Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻOku ʻuhinga ia kiate kimautolu, ko e ʻulu ʻo e ngaahi fāmili, ʻa ia ʻoku kau atu ki he fāmili Tāpuhā ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻAfiona ia ko ʻemau Tamai. ʻOku mau hū ʻi ho ʻao pea mo e loto ʻapasia ki he ʻAfiona. He ko e ʻOtua māfimafi ʻa e ʻAfiona. Pea neongo hoʻo ʻafeitaulalo ke fakavāofi kimautolu, ko e fāmili ki hoʻo ʻAfio, mo ʻemau Tamai, ke mau hū mo punou ʻi ho ʻao. Ka ʻoku moʻoni pē ʻo hangē ko e tala ʻa e punake, ʻoku kilukilua hoʻo ʻafioʻanga ʻi he maama ʻoku taetaea. Pea hono ʻai ha taha kuo ʻilo ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke taumamaʻo atu pea taʻemahākulia. Ko e ʻapaʻapangofua ʻa kimautolu ke ui Tamai ki hoʻo ʻAfio, fakafetaʻi ʻi he feilaulau tātuʻotaha naʻe fai ʻe ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻo fakaʻatā ai kimautolu ke mau ofi atu ki he ʻAfiona pea lau ai kimuʻa ʻemau moʻui. Hangē ko e fakahinohino ʻa e kosipeli ʻo e efiafi ni mau fanongo ki ai. Ke muʻomuʻa atu ke teuteu ha ʻapi mo mautolu, he ʻapi ʻo e Tamai ʻoku lahi e ngaahi nofoʻanga. Hangē pē ko ʻemau fakatahataha lelei mai ki heni ko e fāmili mo e ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e kāinga. ʻOku ʻi ai pē ngaahi nofoʻanga ia heni faingamālie ke fakamāʻopoʻopo mai kimautolu ki ai. Ko e fakatahaʻanga ia ʻo e efiafi ni, ko e fakatahatahaʻi ʻo e fāmili. Kuo ui ʻe he ʻulumotuʻa kimautolu ke mau fakatahataha mai. ʻOku ʻi heni e fahu, pea ʻoku ʻi heni mo e ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e fāmili. Ko e ngaahi kupu ʻo e fāmili, tangataʻeiki naʻe tupu ai ʻa Soana, pea mo e fineʻeiki naʻe tupu ai ʻa Soana, pea mo e ngaahi kaungāʻapi, pea mo e ngaahi kāinga fekauʻaki, ʻoku mau ʻi heni ke kau fakataha ʻi he fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. Ko ʻemau lotu ʻEiki ʻo fakafetaʻi naʻe ʻi ai e kaunanga pehē ni. Pea hangē pē ko e ngaahi uike siʻi kuo mau situʻa ki ai, naʻa mau fakatahataha pē heni, ʻi heni. Ke mau fakaʻilongaʻi ai ʻa e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko Feaonga. Pea naʻe fakalaulaulotoa ai ʻi he fakatahaʻanga ko ia ʻa e kelekele ni, pea mo hono tukufakaholo. Pea mau fakalaulaulotoa ai, pea mo e ngaahi toʻu tangata naʻa nau holomuʻa ʻiate kimautolu ʻi he ongo kupu ʻo e ongo fāmili. Pea hoko mai e ʻaho ni, toe ui kimautolu ke mau fakatahataha mai, mau fakamālō atu ʻEiki. He moʻoni pē ʻa e tala ʻa e punake, ʻoku hā pē mo mole e ngaahi toʻu tangata. Mau tolonga ko e taimi siʻi, pea ʻoku hangē pē ha louʻakau ʻemau ngangana. Ka ko e ʻAfiona pē ʻoku tuʻu maʻu, ʻoku liliu mo molengofua ʻa e fonongaʻanga ni mo hono ngaahi lelei, ko e ʻAfiona tokotaha pē ʻoku ke tuʻu maʻu. Ka ko e ngaahi meʻa koloa lelei ʻoku tuʻu maʻu ia, ʻoku mau fakaʻamu ʻEiki ke fakamaʻumaʻuluta ʻaki ʻa e anga e fononga ʻa e ngaahi fāmili. Pea ʻoku mau tui ʻoku kau lelei ʻemau felongoaki ʻi he ngaahi ʻuhinga pehē ni, ke fakavāofi kimautolu, ke mau fefakaʻaiʻaiʻaki kimautolu ki he ngaahi lelei, pea mo e ngaahi tukufakaholo lelei ke tauhi. Mau toe fevakavakaiʻaki ʻiate kimautolu, ʻoku ʻi ai homau ngaahi kupu, nau fiemaʻu ha tokoni. Pea ʻi he ʻuhinga pehē ʻEiki ʻoku mau fiefia ai ʻi he faingamālie kuo ʻomi maʻamautolu ʻi he efiafi ni. Kuo lava e fakahekeheka ia ʻo Soana ʻi ʻAositelēlia pea mau fakamālō. ʻOku maʻu pē e ngaahi ʻata mo e ngaahi ongoongo ʻi he ʻataʻatā faifekau Siotame, kae ʻumaʻā e ngaahi kupu e fāmili naʻa nau ʻi ai ke fepoupouaki pea mo tuʻu tafaʻaki. Pehē foki ʻa Sālesi kae ʻumaʻā Kefilini, pea mo e ngaahi kupu ʻo e fāmili naʻa nau ʻi ai tonu ke fakahekeheka ʻo kaunanga. Ka ʻoku fetalaʻaki he kuo fakafaingamālie ʻe he ope ke fai e felongoaki, ʻe toka e ngaahi manatu melie pea mo e ngaahi manatu ʻofa ki he fofonga ʻo e kaunanga ni pea mo ʻene fua fatongia ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe naʻe fai fatongia ai. Ka ko kimautolu eni ʻoku mau fakaʻilongaʻi ʻa e moʻui ko ia ʻEiki ʻi he kelekele tonu naʻe naʻe tupu hake ai ʻa hoʻo kaunanga. Pea ko e fakatahataha ʻo e efiafi ni, ʻEiki, ko ʻemau fakatahataha fiefia pē, neongo ʻoku mau ongoʻi kotoa pē he ko e kakano matelie kimautolu, pea ʻoku ʻi ai pē homau ngaahi fakangatangata. Ka ʻoku lahi ange ʻemau fiefia ʻi heʻemau manatu melie ki he moʻui ko eni naʻe ʻomai ʻe he ʻAfiona ke tāpuaki ʻaki e fāmili. Pea ʻoku mau fakamālō he mahino kiate kimautolu ʻoku ʻikai ngata ʻa e tui ʻOtua pea mo e tauhi atu ki hoʻo ʻAfio ʻi he faifekau pea mo e faʻē ko ē. Ka ʻoku hokohoko mai ʻe he fānau pea ʻoku tuku ai ʻa e ʻamanaki pea mo e tuʻamelie ki he kahaʻu ʻo e makapuna. Pea ʻoku mau fakamālō ai ʻEiki. Ko e anga ia ʻo ʻemau lotu pea mo ʻemau tauhi. Moʻoni pē Saame ʻemau fanongo ki ai he efiafi ni, ʻoku fai pē ʻemau tautapa, pea ʻoku toka atu pē ʻemau ʻamanaki pea mo ʻemau tuʻamelie ki he ʻAfiona. Hangē pē ko e holi ʻa e leʻo ke felongoaki mo e pongipongi, ka ne maʻu ʻa e fiefia pea maʻu e tāpuaki ʻo e ʻaho foʻou pea maʻu ʻa e mālōlō. ʻOku pehē pē holi atu homau laumālie ki he ʻAfiona. Mau fononga he moʻui ko eni, mau fekuki mo e ngaahi faingataʻa kehekehe. Ka ʻoku ʻuna homau loto mo homau laumālie, ʻoku tokonaki ʻe he ʻAfiona ha mālōlō lelei maʻamautolu ʻi he ʻaho foʻou, ʻe hopo hake hono laʻā, ʻe ʻikai ke toe tō. ʻE lave mai ʻa e fiefia mo e māfana ʻo e mālōlō mo e ʻaho foʻou ko ia. Ko e ʻaho ia ʻe mole ai ʻa e ongosia, ʻe mole ai ʻa e mamahi. Ko e ʻaho ko ia te mau fiefia taʻengata ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, tāpuaki e feohiʻanga ni, tāpuaki e feohiʻanga ni, kuo fokotuʻutuʻu ʻe he konifelenisi ʻa e Siasi ke mau fakamanatu he taʻu fakakonifelenisi ko eni, Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou homau ngaahi fāmili. Ko e fakafoʻou moʻoni pē homau ngaahi fāmili, ko e lave mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona ʻo faʻo fale ʻi homau ngaahi fāmili. Faʻo fale fakafoʻituitui ʻiate kimautolu. ʻO liliu ai e ngaahi meʻa motuʻa. Liliu ai e ngaahi meʻa ʻoku ne maumauʻi e loto. Liliu ai e meʻa ʻoku ne hanga maumauʻi e moʻui. Kae fakafoʻou kimautolu ke mau ongoʻi ʻoku mau vāofi ange, mau kaukaua ange, ʻi heʻemau fepoupouaki, ko e ngaahi kupu fekauʻaki kimautolu ʻo e fāmili tāpuhā ʻo e ʻAfiona. Tāpuaki ʻaki ʻa e ʻEiki e feohiʻanga ni, ke mau ongoʻi ʻoku ʻi ai ʻa e tukufakaholo lelei ʻoku mau piki ki ai. Naʻe ʻi ai e niʻihi naʻa nau holomuʻa ʻiate kimautolu, pea naʻe fakamaama kinautolu ʻe he ʻAfiona. Honau sino, honau ʻatamai, e tēpū honau laumālie ke mau ʻilo ai e meʻa lelei ke fakamaʻu ki ai ʻa ʻemau tui. Tāpuaki ʻaki ʻa e fahu, tāpuaki ʻaki ʻa e ʻulumotuʻa, tāpuaki ʻaki ʻa e ongo kāinga, ngaahi kupu felālāveʻi kotoa pē ʻoku mau kau fakataha heni. Pea ko e toenga e kiʻi polokalama te mau hoko ki ai ʻi he efiafi ni, ʻEiki, tokoni mai ko e kiʻi polokalama ko ia, ʻe ne ʻomi ha ngaahi manatu lelei, manatu melie kiate kimautolu, pea tokoni ʻaki kimautolu ʻi he fonongaʻanga. ʻOku fakamuimui atu ai pē e lotu mo e hūfia ko eni ki siʻi fāmili tonu, loto fale tonu ʻo e faifekau, Halotu pea mo Soana, pea pehē foki kiate kinautolu hokohoko atu e fononga, ki fāmili ʻo Sau, ki fāmili ʻo Sau mo Lepeka, fāmili ʻo Sālesi, pea mo Kefilini, pea mo hono kiʻi fāmili. Mo kinautolu kotoa pē ʻi ʻAositelēlia mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. Ka tāpuaki mai maʻamautolu he feohiʻanga ni ʻia Sīsū Kalaisi. Naʻa ke akoʻi mai, mau ka lotu, pea mau pehē. Tāpuhā, pea ʻoku ne ʻuli, fai ʻa e finangalo, ʻe ko e langi, ʻe ko e mana. Foaki mai he ʻaho ni ʻemau meʻakai ki ʻanai, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole. Pea ʻoua naʻa fakaʻau mautolu ki he ʻahiʻahi, fakahaofi mautolu mei he fili, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, ʻo taʻengata. Mālō. Fakamālō eni ki he Sekelitali Lahi. Koeʻuhi ko e lava lelei ʻa e polokalama ʻuluaki mo e polokalama mahuʻinga ʻoku tataki kitautolu, ko e lotu kamataʻaki ʻa e feohiʻanga ko eni. Tau hoko atu ki he polokalama hono hoko, ʻa ia ko e piokālafi ʻo Sioana Akolotu Havea Faupula, ʻa ia ʻoku tau hoko ki ai he taimi ni, ʻa ia kole eni kia Keletisi Fukofuka ke ne fakamolemole ʻo lava mai ke fakahoko ʻa e piokālafi ʻo Sioana Akolotu Havea Faupula ʻi he taimi ni, meʻa mai ki ai ʻa e fāmili kae ʻumaʻā foki nautolu ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki. Mālō. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Uēsiliana kae ʻumaʻā ha faifekau. Fakatapu ki he fahu ʻoku meʻa. Fakatapu atu ki he fāmili hono kotoa, kae ʻumaʻā e siʻi kau fakafofonga mei he Kolisi Kuini Sālote. Pea pehē ki ha sola mo vūlangi kuo mou tuku taimi ka mou meʻa mai ke tau fakahoko ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni, ko e manatu ʻofa pea mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e moʻui ʻa Soana Havea Faupula. Kole ke u hūfanga atu ka tuku pē muʻa ke u fakahoko atu ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni, ko hono lau atu ʻa e piokālafi ʻo e fefine ko eni. Fakamolemole, ko e toʻo mai pē eni mei he piokālafi naʻe fakahoko ʻi he meʻa fakaʻeiki ʻo Soana, ke fakatoʻo konga lalahi atu pē ke mou meʻa mai ki ai pea tau ʻinasi ai ʻi he efiafi ni. Ko Soana Akolotu Havea Faupula, naʻe fanauʻi ʻi he ʻaho 23 ʻo Fēpueli 1938, pea ui atu ia ʻe he ʻEiki ʻi he ʻaho 22 ʻo Sune ʻo e 2021. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Soana ʻUngatea Akolotu Havea ʻi he ʻaho 23 ʻo Fēpueli 1938, pea ko e ʻofefine lahi ia ʻo Sālesi Mānoa Havea mo ʻAna Palu Havea ʻo Mauifoʻou Kolomotuʻa. Ko e fāmili naʻe tupu ai ʻa Soana, ko e fāmili pē naʻa nau mamahiʻi e lotu mo e fua fatongia maʻa e fonua. Pea naʻe lahi mo e kau faifekau ʻi he fāmili ko eni ʻo Soana. Pea ko ʻene kui faifekau Sōtame Havea, pea pehē kia Lōtima Havea, Lōtima Palu kātaki, ko e taha kinaua ʻi he ongo faifekau naʻa nau kamata ʻa e ngāue ʻi he Kolisi ko Tupou, ʻa ia ʻi he taimi naʻe fakahoko fatongia ai ʻa Toketā Molitoni. Pea ʻoku tokolahi ʻi he fāmili ʻo Soana ko e kau fakahoko fatongia ʻi he lotu, pe ko e kau faifekau. Ko e tangataʻeiki ʻa Soana, ko Sālesi Mānoa Havea, naʻe fakahoko fatongia ʻi he puleʻanga ʻi he ngaahi taʻu lahi, pea ne aʻu ki he tuʻunga ko e minisitā polisi. Ko e fānau ʻoku ʻi ai ʻa Sālesi Mānoa Havea, ko ʻene ongo mātuʻa, ko Sione Havea, pea mo Mele Havea, ʻo ʻUtui, pea mo Kolomotuʻa. Pea ko e fanga tuofāfine ʻo Sālesi Mānoa Havea, ko e lahi taha, ko Sela Havea Lutui, ko hono mokopuna eni ʻoku fakafofonga, ʻoku ʻi he fahu ʻi he efiafi ni. Ko Silivia Havea Halafihi, pea mo Soana ʻUngatea Havea Fonua. Pea ko e fanga tokoua ʻo Sālesi Mānoa Havea, ʻoku ʻi ai ʻa Paula Havea, Tēvita Havea, pea ko e siʻisiʻi taha ko Toketā Sione ʻAmanaki Havea. Ko e fāmili ʻo e fineʻeiki ʻa Soana, ʻa ia ko ʻAna Tauhaka Palu Havea, ko ʻene ongo mātuʻa, ko Lōtima Palu, pea mo Melelua Palu ʻo Koulo mo Kolomotuʻa. ʻA ia ko e fanga tuongaʻane ʻo ʻAna, ko e lahi taha ko Sēmisi Palu, hoko ki ai Senituli Palu, pea Sisia Siale ʻUvea Palu. Pea ko e taʻokete ʻo ʻAna, ko Tae Toma Kaheimuli, pea Sisia ʻElenoa Palu. Ko e fāmili ia naʻe tupu ai ʻa Soana Havea Faupula. Ko e tangataʻeiki ʻa Soana ʻi heʻene fakahoko fatongia ʻi he puleʻanga ʻi he ngaahi taʻu lahi, pea naʻe aʻu ʻene fakahoko fatongia ʻo nau ʻi Haʻapai, pea naʻe ako ai ʻa Soana ʻi he Kolisi Pilolevu ʻi he 1951 ki he 1952. Pea ne hiki mai leva ki he Kolisi Kuini Sālote ʻi he 1953 ki he 1956, pea ne lavaʻi lelei ai e sivi māmāloa ʻi he 1956. Hili ʻene maʻu faingamālie ʻi he ako, naʻa ne folau atu ki Senē ʻo ako fakafaiako ai, pea ne toe foki mai pē ʻo hoko ko e tiuta ʻi he Kolisi Kuini Sālote mei he 1960 ki he 1967. Lolotonga e fakahoko fatongia ko eni ʻa Soana ʻi he Kolisi Kuini Sālote, ʻi he taimi tatau naʻe tiuta ai ʻa Hāloti Faupula ʻi he Kolisi ko Tupou. Pea na fakahoko fāmili ʻi he ʻaho 7 ʻo Tīsema 1966, ʻo fakahoko hona fāmili ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi ko Reverend George Harris. Pea fakakoloa ʻaki kinaua ʻe he ʻOtua ʻa e fānau ʻe toko tolu, ʻa ia ko Sao Faupula, kuo ne pekia, Kefelina Faupula, pea pehē foki kia Sālesi Faupula. Hili ʻa e ako ʻa Soana, naʻa na hoko atu ʻena ngāue pea mo hono hoa ki he Kolisi Siaʻatoutai he 1967 ki he 69, pea na hiki ai ʻo ngāue ʻi he kolisi ngoue foʻou naʻe fokotuʻu ʻe he Siasi ko Hango, ʻa ia ko Hāloti Faupula ko e ʻuluaki tiuta lahi ia ʻa e kolisi ko Hango ʻi he fokotuʻu ko ē ʻo e kolisi. Naʻe hoko atu ʻa Soana pea mo Hāloti ʻo na folau atu ki ʻAositelēlia. Pea na fakahoko fatongia ai, pea kimuʻa pea na folau atu ki ʻAositelēlia, naʻe fakahoko hona fakanofo ko e faifekau ʻi he Siasi ʻi he ʻaho 10 ʻo Sune 1972, ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi ʻi he taimi ko ia ko Toketā ʻAmanaki Havea. Naʻe kau ʻa Soana ʻi he tamaiki fefine tuʻukimuʻa ʻi he ako, lolotonga ʻi heʻene ako ʻi he 1950, pea lahi mo e ngaahi fatongia kehekehe naʻa ne fakahoko ʻi ʻAositelēlia ʻi heʻene kau atu ki he ngaahi feohiʻanga kehekehe pea mo e ngaahi kautaha kehekehe ʻo fakatatau ki he ngaahi talēniti naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakoloa ʻaki ʻa Soana. Ko e ʻapi feʻofoʻofani moʻoni ʻa e ʻapi ʻo Soana pea mo Hāloti, pea neongo kuo siʻi pekia ʻa Hāloti, naʻe siʻi pekia ʻa Hāloti ʻi he taʻu 2000, pea naʻe hoko atu pē ʻa Soana ʻene tauhi pea mo ʻene nofo mo ʻena kiʻi fānau mei he taʻu 2000 ʻo aʻu mai ki hono ui ʻa e ʻEiki ʻi he 2021. Kuo ui ʻe he ʻOtua ʻa e fefine ko eni Soana Faupula meiate kitautolu, ka ʻoku kei ʻalaha mai pē hono ngaahi kakala ʻo tau ʻinasi ai, pea ʻe manongi ʻi he ngaahi taʻu lahi ka hoko mai. Ko ia ʻoku ʻoatu ʻa e ʻofa lahi ki he faʻē ko eni, pea mo e kaunanga ko eni, mei he fāmili kotoa, mei he fāmili Havea, fāmili Palu, fāmili Faupula, pea pehē ki siʻono ngaahi ʻofaʻanga mei he Kolisi Kuini Sālote, kuo nau lava mai ke tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku tau kau fakataha pea mo e himi, ʻOiau, ʻa e monūʻia ha taha ʻoku ʻilo ē, ko ʻene hia kotoa pē kuo fakamolemole. ʻOku ʻikai ke lata ke nofo ʻi māmani, kae tangi hono ʻatamai, ko langi hoku ʻapi. Tuʻa ʻofa atu. Fakamālō foki eni kia Keletisi, koeʻuhi ko e ongoongo ko ia, pea mo e talanoa ko ia, fekauʻaki mo e piokālafi ʻo e fefine tuʻu moʻunga ko eni ko Sioana Kolotu Havea Faupula, ʻoku tau fanongoa. Tau hoko atu eni ki he polokalama mahuʻinga, ko e manatu melie ki he kaunanga ko eni, pea ʻoku mahuʻinga foki, koeʻuhi tau fanongoa, tau feʻinasiʻaki ai pea mo e niʻihi ʻo ʻanautolu ʻa e manatu ko eni ki he kaunanga ko eni. Pea ʻoku mahuʻinga foki e ngaahi koloa ko ia ʻoku ʻaʻau ia mei he ngaahi kato ʻo e niʻihi ko eni, naʻa nau kaungā ngāue, kaungā feohi pea mo e kaunanga ko eni ʻi he moʻui mo e fononga ʻi he māmani ko eni. Ko ia tuku muʻa ke u fakaafeʻi atu e niʻihi ko eni. ʻUluaki kia ʻAioe Matiola, ko e hoa ʻo e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Uēsiliana, ke ne fakamolemole muʻa ʻo kamata e feohiʻanga ni, ʻaki haʻane vahevahe mai ʻo e manatu melie ki he kaunanga ko eni, Siʻi Sioana Hakolotu Havea Faupula, taimi naʻe feohi ai, ke tau feʻinasiʻaki ai, tufi ai haʻatau koloa ʻi he efiafi ko eni. Fakamolemole ʻAioema, kātaki, ka ke meʻa mai ʻo ʻomi ange muʻa ha kiʻi vahevahe ke tau feʻinasiʻaki ai ʻi he efiafi ni. Mālō. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea foki ʻoku ou fakatapu atu ki he fahu, ko Lini Lutui. Tapu atu ki he Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e kau faifekau, ʻo tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Ke kātoangaʻi pē ʻo fakaʻilongaʻi ʻa e moʻui tokotaha ko eni. Naʻe hoko pē ko e faʻē, naʻe hoko pē ko hotau kaungā moʻui ʻi he fononga ʻoku tau fai, fononga pilikimi ʻi taimi ʻo ʻetau taumuʻa ki ʻitāniti. Ko ʻeku lave ʻa Soana, lolotonga ʻeku ako ʻi ʻAositelēlia he ngaahi taʻu 1980 tupu. Lolotonga ʻeku ngāue ʻa Soana mo Hāloti ʻi Tīvai ʻi Senē, ʻAositelēlia. ʻO hangē pē ko e fakamatala piokālafi ko ē naʻa tau fanongo ki ai. Naʻe folau atu ʻa Hāloti ia mo Soana mei Tonga ni he ui ʻa e Siasi ke na ngāue ki he kakai ʻo e fonua ʻo ʻAositelēlia ʻi he noati ʻo ʻAositelēlia he 1960 tupu. ʻO hili ʻena ngāue ai naʻe kole ʻe he Siasi ke na fakakaungātāmaki he tokangaʻi e kakai Tonga, Siasi kakai Tonga he feituʻu Tīvai. Lolotonga ia ʻoku mau ako mautolu ʻi Senē. Naʻe ʻikai ke u fuʻu laveʻi ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Ka ko e taimi ko ia ʻoku ako e Sekelitali Lahi ko eni e Siasi foʻou. Mei hā ko ē ʻi Queensland. Kae faʻa ʻeveʻeva ange ki Senē he taimi ko ia. ʻO ʻalu ange au ʻo ʻeva ange ki homau feituʻu ko ē naʻa mau ʻapiako ai. Pea tupu ai ʻeku maheni mo e ongo mātuʻa ko ē, mo Sioana mo Halote. Pea naʻe kau lahi ʻa Sioana mo Halote ʻi hono poupou mai ke u saiʻia he tangataʻeiki. Ka toki meʻa ia ʻanai te ne fakahoko atu e talanoa kehe. Ka naʻe fakakoloa ʻaupito ki he moʻui ʻa e finemotuʻa ko ē. Taimi kotoa pē naʻa ku feohi ai mo Sioana, kae ʻumaʻā Halote. Ko e taimi kotoa pē naʻa ku lele atu ai ki hona ʻū loto fale, ki hona kiʻi fāmili. Naʻa ku ongoʻi pē ʻoku ou kau pē au ʻi heʻena fānau. Neongo ʻoku ou ʻaʻahi atu kiate kinaua, ko e ʻuhinga ko ʻeku muimui holo he tangataʻeiki sekelitali lahi. Ka naʻe fakakoloa kiate au e ngaahi koloa fakaʻatamai mo e laumālie naʻa ku ako ai mei he ongo mātuʻa ko eni, tautautefito kia Sioana. Ko e fefine naʻe ʻulungaanga fakafaʻē lelei, fakakaumeʻa lelei. Pea toe hoko pē foki ʻo hangē pē ha tokoua, neongo ko e tokoua ʻi he lotu, ka ko e tokoua ʻi he fāmili. Ko e fefine fiefia, ongo mātuʻa fiefia ʻaupito ʻa Sioana mo Halote. Ko ʻete fakakau atu ko hona feohi mo naua pe ko Senē, pe ko ʻAositelēlia, ko e taimi kotoa naʻa na folau mai ki Tonga ni, lolotonga ʻema ngāue ʻi Haʻapai, ngaahi taʻu lahi naʻa ma ʻi Haʻapai ai, naʻa na faʻa folau mai ʻo mau nofo, pea ma hiki mai ki he ako māʻolunga ko Tupou, naʻa na folau mai ʻo mau nofo he ngaahi taimi. Ko e ngaahi taimi fakafiefia ia. Ko e talanoa mo Sioana mo Halote, maʻu pē mau fiefia he talanoa pē ki he fāmili, mo e talanoa pē ki he ngaahi meʻa ʻa e siasi. Naʻe fakakoloa ia kiate au, tautautefito kiate au. Ko e ongoongo mai ko eni ʻoku mole e faʻē ko eni, mahalo ko e 2019, 19. Ko e taimi fakamuimui pē ia naʻa mau feohi ai mo Sioana ʻi Melipoane, he ma ʻaʻahi atu ki ai mo e tangataʻeiki, mo ʻema kiʻi fānau, mo e kiʻi mokopuna. Feohi fiefia mo fakalata he ʻapi nofoʻanga ʻo Sālesi. Ko hona foha, naʻe lolotonga faifekau, pea ʻoku kei faifekau pē he siasi Melipoane. Naʻe hangē pē ko ʻeku talanoa ʻanenai. Naʻe hangē pē ʻa Sioana ia ha ʻate faʻē nai, pea toe hangē pē hato tokoua, pe ko hato kaungāmeʻa lelei. Ko e mole ko eni ʻa Sioana ki he loto fale ʻo e fāmili, ko e mole lahi. Pea hangē pē ko e tangilaulau ko eni ʻa Tēvita ʻi heʻene Saame ki he mole ko ē ʻa Saula mo Sonatane. Ko e tō ʻa e faʻahinga kaukaua. Ko e mole lahi ki he loto fale ʻo e siasi. Ko e kau faifekau ko eni ʻoku nau meʻa atu, aʻu ai pē ki he kiʻi faifekau siʻisiʻi ko eni ko Sefesi. Naʻa nau mei feohi, pea naʻa nau ako kotoa pē ʻa e ngaahi meʻa lahi ʻi he ngāue, mei he nofo ʻa e kāinga, mo e nofo ʻa e siasi, mei he fefine ko eni ko Soana. Ongoʻi lahi pē ʻa e tūkunga māmani he taimi ni. he hoko e ngaahi mole ki he ngaahi loto fale ʻoku ʻikai ke toe fai ha feʻiloaki, ha fai ha fefolauʻaki. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku feongoʻaki pē ʻa e ngaahi lotu mo e ngaahi ʻofa mo e kiʻi fāmili ʻo Sālesi mo Nāmoe, fānau mo e fanga mokopuna ʻi Melipuane. Pea ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi kiate kinautolu, pea pehē foki kia Kefilina mo ʻene kiʻi fāmili. Pea mo e uitou foki ʻo Sau, kia Lepeka mo ʻena kiʻi fānau. ʻIkai ke fai ha felongoaki, fai ha feʻaluʻaki. Ka ʻoku ou tui ʻoku aʻu atu pē ʻa e ʻofa mo e lotu kiate kinautolu ʻi ʻAositelēlia. Ongoʻi lahi ʻa e mole ʻa Soana, he ko e taimi kotoa ʻoku ma aʻu atu ai ki ʻAositelēlia, ʻoku pau pē pe ko fē feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa Soana, pe ʻoku ʻi Senē, pe ʻoku ʻi Kenipela, pe ʻoku ʻi Melipuane. Pau pē ke ma feinga ke aʻu ʻo falata pē, falata makehe pē, pea fakafiefia ʻa e feʻiloaki mo e faʻē ko eni. Pea taki mo ʻema fānau ke nau feʻiloaki. ʻOfa lahi atu kia Sālesi, Nāmoe mo e fānau, pea pehē foki kia Kefilina mo e kiʻi fānau, mo e toenga fāmili ki Melipuane. ʻOku ou tui ko ʻetau fakatātā he pō ni, ʻoku ou tui ʻoku aʻu hake pē ki heʻetau Tamai ʻoku Hēvani, ʻa ia ko e lotu naʻa tau fanongo ki ai. Ko e fakatātā ʻa e toko taha, ʻa e toko ua, pe ko e toko tolu ʻi hono huafa. Kae ʻumaʻā ʻa ʻetau fakatātā tokolahi ko eni ʻa e fāmili. Kae ʻumaʻā e kau kolisi tutuku mei he Kolisi Kuini Sālote. ʻOku fakaʻutaha pē ʻetau lotu, fakaʻutaha pē ʻetau ʻofa, mo ʻetau ʻamanaki ke hoko atu ʻe he kiʻi fānau ʻa Sālesi mo e kiʻi fānau ʻa Kefilina ʻa e ngāue maʻongoʻonga mo e moʻui fakaʻofoʻofa ʻa e fefine ko eni ne tāpuaki ʻaki ʻa e fāmili pea mo e siasi, pea pehē foki kiate kitautolu kātoa ʻa e moʻui ʻa Soana Akolotu Havea Faupula. ʻOku ou ʻofa atu. Mālō. Mālō ʻaupito. Fakamālō lahi heni kia ʻAioema ʻi he koloa, pea mo e vahevahe feʻinasiʻaki ʻoku tau ʻinasi ai ʻi he efiafi ni. Pea fakamālō lahi atu ʻe ʻAioema ʻi hoʻo ʻomai ʻa e moʻoni ko eni, pea ʻikai ke tau ofo ai ʻi he lotu lōloa mo māfana ʻa e Sekelitali Lahi ʻi he efiafi ni, tā ko e ʻaonga ʻa Soana, heʻikai mātangalo ia ʻi ha taimi. Ko ia, tau hoko atu muʻa. ʻOku laveʻi pē ʻoku meʻa mai ʻi he ope mei tuʻapuleʻanga, siʻotau niʻihi, tau kau fakataha mo kinautolu ʻi he kiʻi maʻalali ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku nau fie kau fakataha mo kitautolu he feʻinasiʻaki ʻi he vahevahe ko eni. Pea ʻoku ou fie fakaafeʻi heni ha fakafofonga pea mei he kolisi tutuku ko ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Mahuʻinga ke tau toe kiʻi tahataha atu ki he moana, ki he loloto, kia kinautolu naʻa nau feʻinasiʻaki mo kau fakataha pea mo Soana ʻi he ngaahi taʻu atu kimuʻa. Taimi ko ia ʻoku kei siʻisiʻi foki e ʻulumotuʻa ia. Ka ko e taimi pē eni ʻoku mautolu kau ʻulutea ʻoku mau feʻinasiʻaki ai ʻi he ngaahi taimi pehē, pea ko ia, ʻoku ou fakaafeʻi muʻa heni ʻa Sina Vaipuna, fakamolemole ʻalā. Fai pē muʻa ha kiʻi vahevahe ʻo feʻinasiʻaki, ke meʻa mai ʻa e kāinga mo e fāmili, kae ʻumaʻā foki kinautolu ʻoku nau meʻa mai ʻi he ope. Tuku pē ke ʻoatu pē ʻa e maika ki hena, kae koeʻuhi ke tau feʻinasiʻaki ai mo vahevaheʻaki ai ʻa e kiʻi manatu melie, fekauʻaki mo Soana, ʻi he taimi ko ia naʻa mou ʻi he ʻapiako ai ʻi he Kolisi Kuini Sālote. Mālō ʻaupito. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo houʻeiki haʻa matāpule ʻo e fāmili. Kae tapu foki ki he Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e fahu, pea tapu atu ki he taha kotoa pē ʻoku tau feohi he feohiʻanga fakafiefia ʻo e pō ni. ʻOku ou fakafetaʻi pē he ʻofa ʻa e ʻEiki, fakamoʻui kitautolu ʻo tau aʻusia e ʻaho ni. Pea naʻe toki lele mai ʻaneuhu mei ʻEua ʻo maʻu e telefoni ʻa e fanga mokopuna, ʻo tala mai ke u tā ki he ʻōfisi ʻo fakahoko mai ko e toki laveʻi ia ʻeku folau hola, fefine ko Soana. Pea u telefoni ki ai ʻo fakahoko atu te u feinga ke u ʻalu, ka mou ʻai atu haʻatau fakafofonga ke ne fakafofongaʻi ʻetau lea. ʻOku ou lele mai pē ki heni ʻo toki laveʻi ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe faingamālie. Ko ia te u fai pē ha kiʻi fakafofonga fakafokifā. Ko ia ʻoku ou fiefia ke fakafofongaʻi e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, ʻumaʻā e Puleako ʻo e Kolisi Kuini Sālote, pehē ki he kau tiuta, fānau ako, mo e kau kolisi tutuku kotoa pē. ʻA ia ʻoku meimei lave ai e taha kotoa pē ʻo aʻu ki he fāmili mahuʻinga ko eni. Ko e fiefia lahi, neongo naʻa ku ako fakataha mo Soana he kolisi, pea mau hoko fakataha he 1956. Ka naʻa ku lahi pē ʻia Soana, he naʻa ku Sānuali au, kae toki Fēpueli ʻa Soana, kae taʻu tatau. Pea ko ʻemau kiʻi toʻu ako, ko e aʻu ko ē ki he taimi ni kuo toe tokosiʻi foki. Pea faʻa feinga maʻu pē ʻa Soana ke fai haʻamau kiʻi fakataha. Kae maumau foki ʻa e fakataha ia ko ia hono fai, ko e ofi ia ki he konifelenisi, pea kau kapoaki au, ʻikai ke tali ia ʻe he palesiteni. Pea nau ō pē ʻo fakataha, kae toki fakahoko atu pē ʻoku ʻofa. Aʻu ko ē ki heʻemau taʻu 70, mau mei taʻu 70 tatau kotoa. Pea fai pē ia ki Nuʻusila, koeʻuhi ko e hoa ko ē ʻo e palesiteni ʻo e Siasi Metotisi Nuʻusila, naʻa mau toʻu ako. Heʻeku aʻu, Vakaʻuta Tupou he taimi ni. Pea taimi ko ē ʻoku fai ʻenau konifelenisi, taimi ia ʻoku fai ʻemau reunion, mau kau fakataha ai. ʻA ia pē foʻi keke, taʻu 70 pē taha. Pea nau ō kotoa pē ʻo puhi, pea tala mai Sina, puhi mai pē mei hena ke tau puhi fakataha. Pea fai fakataha pē hono lotu ʻi homau taʻu 70. Ko Soana, ko e fefine fotungofua. Malimali, faingofua, pea toe fakaʻaluma foki mo fakapangopango ʻi homau toʻu ako. Ka naʻa mau aʻu ake ko ē ki he kalasi fitu, ʻa ia ko e 57 ia. Kuo mau toe toko 16 pē, kuo faiako ʻa Soana ia he taimi ko ia. He naʻe ʻosi pē ʻemau ako pea folau atu ki muli ʻo hoko atu ai ia. Ka ʻoku ko e manatu melie kia Soana, ko e meʻa fakafiefia ʻete kau mo fakataha mo Soana ʻi ha faʻa feohiʻanga, faʻahinga feohiʻanga. ʻOku kei manatu lelei pē kau kolisi tutuku ʻi he pōlotu feʻiloaki ʻo e taʻu 58 ʻo e Kolisi Kuini Sālote. 85. Pea ko e sea foki ai, ko e palesiteni ʻo e 85, ko ʻAlifaleti Mone, pea ko e fakafofonga ko ē mei ʻAositelēlia ko Soana. Talu e lea ʻa Soana mo ʻene pasā pē ʻi he sea. Pea fakahoko mai. Pea ʻoku toe teitei fai e mamahi. Pea ko e kata ko ē kaumeʻa, kalokalo pē Palesiteni. He ko e taʻahine naʻe pehē. Potungofua, fiefia, pea fakalata ai pē ko homau kiʻi toʻu ako, neongo ʻemau toe tokosiʻi, ke fai e feohi mo ia. Pea ʻi he taimi tatau, hangē pē ko ē ʻoku mou meaʻi, ʻoku ʻi ai foki e senitā ʻo e Kolisi Tutuku Kuini Sālote. Pea ko au foki naʻe tauhi paʻanga lahi. Pea ko e feingaʻi ko ē ʻemau 3.1 miliona, ko e fuʻu meʻa lahi. Sai foki e taimi ni ʻoku faingofua, pehē ʻi hake pē miliona ʻoku lava. Ka ʻi heʻemau feingaʻi ko ē homau senitā, naʻe hangē pē ka ʻikai ke lava. Kae fakafetaʻi, koeʻuhi ko Soana naʻe hoko ia ko e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ko ē ʻa ʻAositelēlia. Pea lolotonga maʻimoa ako ai ʻa ʻEne ʻAfio, ʻa ia ko e Tuʻi ia ko ē he taimi ni, Pouono, pea meʻa ai foki mo Nanasipauʻu. Pea ko e fuʻu tokoni lahi. He ko e fai atu pē ko ē ʻemau feinga paʻanga, ʻoku ou laveʻi hifo, naʻa mau totongi tuʻo ua ʻi he taʻu kotoa pē, ʻa ia ʻo feingaʻi ke mau totongi ʻa e 1 miliona. ʻO vakai pē ko ē ʻoku ʻikai ke lava, kole atu ʻi ʻAositelēlia. Ko eni ʻe ʻoatu e kau kumi paʻanga, talamai Soana, Sina, faingataʻa ʻaupito. Ko e sai pē Soana. Mālōlō pē ko ē mo e kau Kolisi Tutuku, tuku ke nau ō atu nautolu ki he siasi. ʻO fokotuʻu atu pē foki ki he siasi, ka ko nautolu pē te nau kau. ʻA ia ko ʻenau ō ko ē ʻo feingaʻi mai taha kilu, pea ʻalu pē toko ua. Luʻisa Kaituʻu Vivili, pea mo Sālote Folaumoituʻi Fukofuka Folaumoituʻi. Pea nau ō ʻo feinga ʻa e taha kilu, nau foki mai mo e taha kilu hiva mano. Koeʻuhi ko e ngāue mālohi ʻa Soana, mo ʻene uki ko ē kau Kolisi Tutuku mei he ngaahi vahefonua kotoa pē ko ē ʻo ʻAositelēlia. Pea ko e tuʻu ko ē homau senitā, ʻoku mau fakafetaʻi lahi. Pea mau fiefia he maʻu ha taha hangē ko Soana. Koeʻuhi ke hoko ko e taki mo e poupou lahi mai ki Tonga ni. Pea ʻikai ke ngata ai, toe ʻosi foki ia, toe loto e Kolisi Tutuku ke ʻai e fale māhanga. Kae poupou mai tokua e fale, pea mau lī tukuhau, paʻanga ʻe 50 e fefine Kolisi Tutuku kotoa pē he kuata. ʻA ia ko e aʻu ko ē ki he ʻaho kolisi, kuo lava he fefine Kolisi Tutuku kotoa pē ʻa e paʻanga ʻe 200. Pea mau lele, kamata ai, vakai ʻoku hangē ʻoku kiʻi tuʻa ai e paʻanga, pea pehē ke liliu ʻo vahe. Kole atu ki he siasi, fakafetaʻi, naʻe loto e Palesiteni mo e Sekelitali Lahi ke tokoni mai e ngaahi talāsiti. Ko ʻemau kole atu ko ē ki he siasi ke tokoni, talamai ʻe naua faingataʻa. Pea mau kole leva ki he talāsiti. ʻOatu leva 1 miliona 4 kilu ki he siasi, pea tuku e 1 kilu 4 kilu ia mautolu. Pea ʻave leva 4 kilu tokua ki muli, ʻa ia ko ʻAmelika, ʻoku ʻi ai homau toʻu ako ai ko Funaki Tongilava mo Ala he taimi. Poupou hake ia ki he kau fefine ʻoku tuʻu mālohi mai mei ʻAmelika. Pea ko Soana leva mei ʻAositelēlia. Pea ko e kuo aʻu mei Nuʻusila. Poupou mai ki he hoa ko ē ʻo e kau faifekau pule Siasi Uēsiliana. ʻO feingaʻi mai ko eni. ʻO taimi siʻi pē, kuo 6 kilu ʻa muli ia. Kei fai pē ʻa Tonga ni e feingaʻi ʻenau 1 miliona. Tō mai mo e siasi ʻa e konga, mau fakafetaʻi. Ka ko e fakafiefia, ko ʻemau maʻu ha taha hangē ko Soana. Ko e taki lelei. Naʻá ku lele atu ki he ʻōfisi siasi ʻo ngāue ai, 1958, ʻo ngāue fakataha ai mo Sau Fakapula. Kamata ai ʻeku laveʻi ʻa e fāmili Havea. ʻAsi ngaahi tohi, ngaahi fakamatala, ngāue ʻa Sione Havea. ko Tēvita Fīnau. Fakatotolo ko e fāmili pē ia. Pea u fakafetaʻi ai. He ʻi ai ha fāmili ʻoku hangē ko e lau ʻa e folofola. Monūʻia ā ka ko haʻa nofo ʻi he fale ʻo Sihova, he ʻoku nau fai ai pē hono fakamālō. Monūʻia ko e fale, ko e fāmili, pe ko e kāinga ʻo e ʻOtua. Monūʻia ʻenau faʻa feohi, mo ʻenau nofo fakataha pē ko e akoʻi pē. ʻAsi ia he ngaahi fakamatala ʻa e pō ni. Ke nau hoko kotoa pē ko e kakai ke fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻOtua. Pea ʻoku nau feohi, pea ʻoku nau maʻu ai ʻenautolu kakato ʻenau moʻui. Ko e meʻa kakato ai, koeʻuhi ʻoku nau kau maʻu pē mo e ʻOtua he taimi kotoa pē, pehē fāmili kotoa. Pea ʻoku ʻikai ke nau fofonga vale ʻanautolu ha meʻa ʻe taha, pe hiki teki ki haʻanau fatongia. He koeʻuhi ko e fāmili kuo pau ʻenau meʻa kotoa pē. Ko ia ʻoku pango he taʻu 69, pea mau folau ʻe mai Palesiteni. Tau folau ki he Hūfia ʻo Hango, mau lele atu ia ki ai, ʻo feʻiloaki ai mo Hālotu Nukusoa. Fai pē fakaʻamu noaʻia mo Hālotu mo Faupula, mo Soana, koeʻuhi ko ʻena kiʻi fānau, tokua ke fakahoko mo ʻema kiʻi fānau. Ka tā ko ē ʻoku ʻikai ke ma kau he lau. ʻIkai ke, ʻoku ʻi ai ʻofa atu kia koe Kesi, kae ʻumaʻā Sālesi. ʻOfa lahi atu he mole ko eni kuo hoko. ʻOfa lahi atu he Kolisi Tutuku Kuini Sālote, mei he Taʻahine Kuini pē, kau puleako, kau tiuta, naʻe ngāue fakataha mo Soana. Tautautefito ki hoʻo fānau ako Soana. Mau ʻofa lahi atu ʻaupito. Mālō. Mālō, fakamālō lahi atu ʻaupito kia Sina Vaipuna, koeʻuhi ko e vahevahe mahuʻinga ko eni kuo tau fanongoa, ʻe tau ʻinasi ai he efiafi ko eni. Tuku muʻa ke u ʻoange e faingamālie ko eni kia Piukana Palu, fakamolemole ko e ʻinasi e fāmili, koeʻuhi ke ne lava mai muʻa ʻo fai pē ha kiʻi manatu melie, koeʻuhi ko e taimi naʻe fai ai ʻa e feohi ia mo e kaunanga ko eni, ʻe ʻoku mahuʻinga ke fai pē ha talanoa, fai ha feʻinasiʻaki, ʻo hangē ko ia ko e vahevahe ko eni ʻoku tau fanongoa, naʻe meʻa ki ai ʻa Sina Vaipuna, koeʻuhi ko e feohiʻanga ko ia. Ko ia ʻoku fai ai ʻa e kole ko eni kia Piukana Palu, ko e foha ʻo Senituli Palu. ʻO, ʻio, pau ʻoku ʻikai ke lava mai ia, pea tuku muʻa ke u fakaafeʻi ha taha pē ʻoku, ʻio. ʻIo. Ata ko, uē? ʻIo, Saini? ʻIo. ʻIo, lava pē ʻo fai kiʻi manatu melie ko eni. Mālō. Tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi ki heʻetau Tamai Fakahēvani, koeʻuhi ko e efiafi ko eni. Fakatulou atu mo e kelekele ʻeiki ko eni, kae ʻumaʻā e fahu, kau taulaʻeiki mo e fāmili hono kotoa. Mou fakamolemole ange au hoku teuteu he ʻoku taʻefeʻunga. Koeʻuhi ʻoku ʻikai tonu ke u tuʻu au he kelekele ko eni. Ko hoku nofoʻanga pē au ko e Ngotoʻulu. Ka ko ia naʻa mau toki lele mai pē mo ʻemau kiʻi meʻafaʻaʻike ʻe taha ʻi Fasi. Pea u lele mai he taungofua pē ko hoku tuongaʻane ke mau ō mai, naʻe ʻikai ke u laveʻi au. ʻOku siʻi pekia ʻa Soana. Ko ia ʻoku ou lele mai ʻo lele ki Sopo ke fakasio ki kakeʻi ko ē. ʻOku ou ʻiloʻi pē hoku tuʻuʻanga fahu. ʻOku taʻefeʻunga e sino ia ko eni ke lea ʻi he kelekele ko eni. He ko ʻAna ia ko hoku mehikitanga ʻa e faʻē ʻa Soana. Ka ʻoku ou ʻuhi ko Piukana, ko Taniela Palu tonu ki heni ka ʻoku ʻikai ke lava. Ko hapi Piukana fakaʻohovale au he, pea ʻoku ou mei tō ai pē au ki lalo he sea. He ʻoku ou ʻuhi. Kae kehe, naʻa ku tangutu pehē ʻo manatu kia Soana. He naʻa ku kau au he fānau naʻe ako ʻi he Kolisi Kuini Sālote taimi naʻe fakakaungātāmaki ʻa Soana he ako. Naʻa ku hū atu ki Kolisi Kuini Sālote 1962, ʻoku ʻosi ai ʻa Soana. Pea naʻe hoko ʻa Soana ʻi heʻene tōʻonga kotoa pē. ʻIkai ko e tama hoku mehikitanga, ka naʻe hoko pē ko e faʻē. Pea naʻa ne akonakiʻi, ka taimi lahi, ka ʻi ai ha meʻa ia ʻoku fehālaaki ʻi he fānau ako, ko au pē mo hoku taʻokete naʻe ʻuluaki tauteaʻi. Pea maʻu ʻe maua ʻa e pale ʻi he hoko maʻu pē ha ngaahi meʻa. Hanga pē Soana, ko au pē pe ko Kalo, ʻoku ofi atu ki ai, ʻe ʻuluaki tauteaʻi kimaua. Pea ʻoku ʻi ai e manatu melie ki he faʻē ko eni, ko e fefine malimali, mo e fefine lea fakapālangi lelei. Taha e kau faiako English lelei ʻa Kolisi Kuini Sālote. Manatu lelei ki ai. Pea naʻe hoko pē ʻa Soana. Neongo e taimi ʻoku mau feohi ai, ko ʻemau faʻa lele mai ko ē mei fasi ki ʻapi ni, ʻoku mau ʻilo pē homau tuʻunga. He koeʻuhi ko au ia ko e fānau ʻa e fanga tuongaʻane ʻo ʻAna. Pea ʻoku ʻikai ke mau ʻosi akoʻi pē kimautolu ʻa e feituʻu ke mau ʻi ai mo e tōʻonga ke mau fai. Pea naʻe kau ʻa Soana he tokoni lahi. Meʻa ʻoku ou manatu melie ki ai, kae ʻumaʻā ʻa Tāpaʻita. Ko e taimi kotoa pē ʻo e laka Fale Alea, ʻoku toʻo hona sū ka mau laka he kolisi, he laka Fale Alea kotoa pē. Te u fakatokangaʻi maʻu pē, pau ʻeke ange ki ai, ko e hā e meʻa ʻoku toʻo ai homo sū. ʻE sū e kau tiutā ia, ngaahi foʻi sū ʻete mo e ngaahi foʻi sū fakaʻofoʻofa. Ka naʻe luelue taʻesū fakataha mo kimautolu, naʻe ʻikai foki ke mau sū he taimi ko ia. Naʻa mau taʻesū pē. Toki sū mai pē kolisi ia ki mui ni mai. Ka ko e pehē mai ʻe Soana, ko e akoʻi pē ke mou ʻilo, ko ʻetau ʻalu ko eni, ʻoku tau ō ki he palasi ʻo e tuʻi. Pea ʻoku taʻefeʻunga, ʻoku ʻikai ke taau ke tui ha sū ʻi he kelekele tapu ʻo ʻEne ʻAfio. Pea ko ia ʻa e ʻuhinga ʻoku ma taʻesū ai. Pea aʻu pē ki heʻene ʻosi mei kolisi ʻi he 1967, pea u ʻosi mai au mei Kuini Sālote he 1968. ʻO mau toʻu ako, ko e tokosiʻi pē ʻoku ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi pē he ʻaho ni naʻe ʻikai ke u ʻamanaki. Mou meaʻi pē ʻoku ʻi ai hoku kiʻi fatongia ʻoku ou fai, ko e tauhi vaivai. Ka ʻi he ʻaho ni, mahalo pē naʻe ʻomai pē ʻe Soana ke u haʻu, ke u talangofua kia Piukana mo Paula mo Vaʻinga, ke u lele mai ʻo fai e kiʻi lea ko eni. Pea mo ʻeku manatu melie ki he faʻē mo e taʻokete ko eni. ʻI heʻemau nofo fakafāmili, ko e taʻahine fakaʻofoʻofa mo e taʻahine angalelei. Mo e kiʻi fānau pē ia ʻa ʻAna mo Manoa, ʻo aʻu pē ki he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ou talaange ki Niumui, te mau tuʻu ʻo lele mai ki he ʻapi ʻo ʻAna mo Manoa. Ko e hā pē ha meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe ʻAna, ʻoku mau lele mai ke fai fatongia. Ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou nofo pē ʻi Sopu ka ʻoku ou faʻa haʻu pē ʻo sio kia Paula. Taimi lahi ʻoku ou sio maʻu pē kia Paula. Fiefia heʻene foki mai he naʻe mei ʻalu ia ʻo nofo ʻaupito ʻAositelēlia, ka ʻikai ke toe ʻi ai ha taha heni. Ka ʻi he ʻaho ni ʻoku ʻi ai e manatu melie kia Soana, ngāue lahi kuo ne fai, mo e taimi lahi, pea ʻi he ʻaho ni, ko hoku taʻu 70 eni. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ʻoku ou kei moʻui. Heiʻilo pe te u aʻu ki he taʻu foʻou, naʻa mou meʻa ange moutolu ʻo kau hano fakalāngilangiʻi au, haʻaku muʻomuʻa atu. Fakataha pea mo e sea he kuo ma toʻu foki maua pea mo e fahu. Ka ko ia ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi. ʻOfa atu mo e manatu ki he taimi ko ia. Ka ʻoku ʻi ai e fakamālō ki he fāmili hono kātoa, mo e ʻofa lahi atu. Neongo ko e kiʻi fāmili naʻe lele mai mei motu, ʻaʻalo mai mei he fuʻu puko, ka ko e vaʻinga eni ʻoku siʻi kei moʻui pē, ke tali ai e fekau ʻa Paula ha ʻaho pē te ne talaange. Ka ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu mo e talamonū ki he Sekelitali Lahi foʻou. Tauange mo e ʻEiki tā ko ē, naʻe ʻikai ko au pē mo Manase, naʻe tokoni kia ʻAlifeleti, tā ko ē naʻe kau mai mo e ongo meʻa ko ē mei ʻAositelēlia. ʻOfa lahi atu ʻAioena, tuʻa ʻofa ʻEiki. Mālō, mālō lahi Losalini ʻa e poupou. ʻIo, fakamālō atu ki he fakangengei, pea mo e talamonū kuo tau ʻinasi ai. Fakamālō atu ʻaupito, pea fakamālō atu kiate kimoutolu hoʻomou kei meʻa mai. Pea faingamālie ko eni, te u ʻoatu ia ki ha taha pē ʻoku toe ʻi ai haʻane manatu melie, kimuʻa ia pea u ʻoange ʻa e faingamālie fakaʻosi kia Paula Havea ke ne fai ʻa e manatu melie fakaʻosi pea mei he kupu ʻa e fāmili. Ko ia te u ʻoange eni kia Selavete, ke ne ʻomai ʻa e faingamālie ko eni ke tau ʻinasi ai. Mālō. ʻOku tuku e fakafetaʻi lahi ki he langi koeʻuhi ko e faingamālie kuo maʻu he efiafi ni. Fakatapu atu ki he Sekelitali Lahi Siasi, pehē ki he kau faifekau kotoa, fakatapu atu ki he fahu. Ke tā mo au ke fai ha manatu melie ki he fefine ko Soana. Naʻe kamata e maheni mo Soana koeʻuhi ko Tapaita. Naʻa ma hū ki he ʻapiako ʻi kolisi ʻi 1955, naʻa ku kalasi fakataha mo Tapaita. Ko ʻeku lea ko eni, kātaki pē ʻulumotuʻa mo e kau ʻUtui, ko e lea au ia Mele, taʻahine Kolomotuʻa, mali ʻo Sione Havea. Ma kalasi mo Tapaita, naʻe fakafokifā pē ma maheni pē maua. Ka naʻe ʻikai ke ma maheni kimaua, naʻe lautohi puleʻanga ia, ka u ako au he ako teu ʻa e siasi. Ma kalasi mo Tapaita. Naʻe fakafokifā pē ma maheni ʻa maua ia. Pea ʻi he taha ne tala mai kia au, he sio ko hoku hingoa. Ko hai naʻa ne fakahingoa koe? Tau talaange leva ki ai, fakahingoa au ʻe Tausinga Lutui, ki heʻene faʻē ko Sela Havea. Ko hono ʻuhinga ia naʻa ne ʻeke ai ko ʻene sio ko hoku hingoa. Pea ʻalu pehē ai pē ʻema maheni ʻa maua mo Tapaita, naʻe ʻikai hano tatau. Toki hoko mai pē ʻa Soana foki ia ʻoku lahi ia ʻia maua ʻo hoko ia ko e akonaki lahi kia maua. Ka ko au mo Tapaita naʻa ma hangē pē ha ongo māhanga he ma ako he ʻapiako. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua. Naʻe aʻu ki he taimi, aʻu ai pē ki he taimi puke lahi ʻa Tapaita, kuo pau ke u ʻalu pē ki ai ʻo aʻu ki heʻene mālōlō. Ko Soana, naʻe hoko ia ko e fakahinohino lahi kia kimaua he taimi naʻa ma kei ako. He taimi kotokotoa pē ma ō mai kimaua ʻi heni, talamai ʻe Tapaita, haʻu koe ta nofo taua heni. Ko e talaange ʻikai, te u ʻalu pē ki ʻapi pea u toki ʻeva mai pē he taimi kolisi. Naʻe fakafokifā ka ʻoku ou tui ko e ʻEiki naʻa ne hanga ʻo fakahoko kimaua, koeʻuhi ko hoku hingoa. Pea ko e fakahingoa ʻe Tausinga, mei he tafaʻaki ʻa Mele, fefine Kolomotuʻa. Fakatulou atu mei he kau ʻUtui, mei he kau faifekau. Kau kiʻi hangē ko hoku kiʻi kāinga ʻi he tuʻuaki e fefine Kolomotuʻa ʻa Mele. Pea ʻoku ou fiefia mo fakafetaʻi. Koeʻuhi ʻoku ou siosio ko au tokotaha pē ia heni. Ko moutolu ia ko e tafaʻaki pē ia ʻa e kau Havea mo e kau ʻUtui, ka ko au tokotaha pē mei he tafaʻaki ko e taha. Ko ia ʻoku ʻi ai e ʻeku fakafetaʻi lahi. Naʻe hoko ʻa Soana ko e taʻahine akonaki ʻi kimaua he taimi kotoa. Ka ko hono moʻoni ʻona ia, naʻe ʻikai ke hanga ia ʻe kimautolu, he mau nofo ʻi ʻAʻana mo hono anoa, mau ako meʻa lelei kotokotoa pē. Meʻa lelei kotokotoa pē naʻa mau ako. Meʻa mānoa mo ʻAmi. Feʻunga, tamai, feʻunga e taimi ko ē mau kaungāmeʻa mo Tapaita. Pea faiako ʻa Soana, pea hoko ʻalu ki muli, pea foki mai, kuo fakaʻosiʻosi ʻemau ako he kolisi. ʻA ia ko e 1955 naʻa ku hū ai ki he kolisi, mo Tapaita. Ko e fuʻu taʻu lahi ia. Kimuʻa hake pē ʻa Sina ia. Ka naʻa mau kimui ʻa kimautolu. Ka ko e manatu melie ko ia, heʻikai ke ngalo heʻeku moʻui. Feʻofaʻaki mo Tapaita. Kae muʻa hake ʻa e akonaki ʻa Soana naʻe fai maʻu pē kia kimaua. Talangofua. Pea tokanga ki he lotu. Pea ko e meʻa ʻoku fai maʻu pē he efiafi kotoa pē, ko e lotu ia ʻe mānoa ke mau lotu. Ko e meʻa fakafiefia. Pea heʻikai ke ngalo heʻeku moʻui. Ko e taimi naʻe talaange ai ke u haʻu ki he ouau ko eni, naʻa ku ongoʻi ʻaupito e manatu ʻofa ki he fefine ko ē. Naʻe ʻuhinga ʻema pehē mo Tapaita ko ia. Naʻa ma kei iiki ka ko ia. Naʻe tuʻu tafaʻaki ke akonakiʻi kimaua, ke ma fou he hala ʻoku totonu, mo e hala ʻoku moʻoni, pea naʻe pehē pē ia, pea naʻe aʻu pehē pē ia. ʻIkai ke ngalo ia heʻeku moʻui, he foʻi taimi ko ia. E taʻahine ko eni ko Soana, pea neongo pē naʻe ʻikai ke u toe feʻiloaki au mo ia, fanongo talanoa pē. Ka ko e meʻa ko ē naʻe tuku loto ʻi hoku loto e ʻofa ki ai, koeʻuhi ko ʻene akonaki naʻe fai kia au mo Tapaita. He taʻu lahi naʻa mau feohi. Pea ʻikai ke ngata ai ko hono toe fānau, meʻa tatau pē. Ko ia, fakafetaʻi he efiafi ni, mo e ʻofa, ʻofa atu ʻaupito kimoutolu, ʻofa atu kia Kolini. He taimi naʻa mau feohi ʻoku kei siʻisiʻi ʻa Kolini ia. Pea ʻi ai leva mo e ongo tamaiki ʻe ua. Ngalu Fātonga mo tokotaha naʻa nau kei iiki. Ko mautolu naʻe lalahi he tamaiki. Mo e anga ko ē nofo. Ko e monū ia naʻe maʻu. Pea ʻikai ke ngata ai. Mānoa mo ʻAna. Ongo mātuʻa taʻehano tatau. Ko e meʻa ʻe taha naʻa ku ako mei ai mei he tangataʻeiki Mānoa ni naʻe faʻa lea mai kiate au. ʻOua ʻe fie ʻeiki. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku lelei. Pea naʻe tuʻu ʻi hoku ʻatamai e meʻa ko ia. ʻO aʻu ai pē ki he taimi ni. ʻI ai pē hono ʻuhinga naʻe lea pē ai e tangataʻeiki. Ka ko e ako lahi naʻa ku fai. Tangataʻeiki ko eni pea pehē pē kia ʻAna. Ka ko e fefine ko eni ko Soana. Hau e ʻofa. ʻOfa lahi taʻehano tatau. Pea ʻikai ke ngalo ia. Pea ʻikai ke ngalo he moʻui. Hangē pē ko e feʻiloaki mo ʻAna. Feʻiloaki mo Paula mo ʻene kiʻi fānau. Taʻehano tatau e feʻofaʻaki. ʻOku pehē ʻa e manatu melie ʻiate au. Neongo ko e ngaahi taʻu lahi, taʻu lahi ʻaupito kimui atu. Ka heʻikai ke ngalo. Koeʻuhi ko e ʻofa ko ia naʻe tuku mai ʻe he fefine ko eni ʻo ako mei ai mo Tapaita. Naʻe maʻu ki he tuʻunga naʻe ʻi ai. Fakafiefia ʻaupito. Ko ia ʻoku ou ʻofa atu ʻaupito kia Soana. ʻOfa atu ki hoku kiʻi fāmili. Fakatauange pē ke fonu pē kelesi ʻia kinautolu. ʻEnau fononga ʻoku fai atu ʻi he taimi ko eni. Ke ngata. ʻOfa atu. Mālō, fakamālō lahi eni kia Sela, koeʻuhi ko e manatu melie ko ia ʻoku tau ʻinasi ai, mo fevahevaheʻaki ai ʻi he houa ko eni. ʻOatu ʻa e faingamālie ko eni ki ha taha ʻoku toe ʻi ai haʻane fie manatu melie, pea kapau ʻoku ʻikai, te u ʻoange e faingamālie ko ia kia Paula. Toe ʻi ai ha taha ʻoku toe ʻi ai haʻane fie manatu melie ki he kau ko eni? Mālō. Tuku muʻa ke u ʻoange e faingamālie ko eni ki he loto fale ʻo e fāmili, ʻia Paula Havea, ke ne kātaki lava mai, fai ha vahevahe fakaʻosi mo ha manatu melie ki he kaunanga ko eni siʻi Soana Faupula ʻi he momeniti ko eni. Mālō, MC. Ka Kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he tangataʻeiki sekelitali lahi ʻa e siasi. Pehē foki ki he kau faifekau. Tapu atu ki he fahu, pehē ki he ʻulumotuʻa. Kae ʻatā moʻoku ke fai ha kiʻi talangofua pē ki he MC. Ko e ngaahi manatu melie mālie naʻa tau fanongo ai naʻe fakahoko mai mei ʻAositelēlia, naʻa tau sio pē ki ai ʻi he live stream. Pea mo e ngaahi manatu melie ʻi he efiafi ko eni. ʻOku fakafiefia, ko ʻetau fanongo ki he ngaahi talanoa moʻoni, ngaahi talanoa pē ʻoku ʻikai ko ʻetau pōlepole ai. Ka ko e manatu melie totonu ke tau fakahikihiki pē tautolu ʻa e ʻOtua he ko ia ia naʻa ne hanga ʻo tauhi mai kitautolu mo hotau fāmili. Pea tau hoko ʻo mole e tokotaha ko eni ka ʻoku tau kei manatu melie pē ki ai. Ka ko e fakamālō mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e manatu melie ʻoku ou loto pē au ke kiʻi fakahoko atu pē. Te u kiʻi talanoa vahevahe pē ki he tolu. ʻUluaki ko e taimi ko ē naʻa ma kei leka ai pea naʻa ma tupu hake ai. Mahalo pē mou fie fanongo pē ki ha kiʻi konga ai. Pea mo e taimi ko eni naʻe mali ai ʻa Hāloto mo Siona mo ʻena kiʻi fāmili. Nounou pē. Pea mo e meʻa naʻe akoʻi ʻe Siona kiate au ʻi he taimi ko ē naʻa mau tupu hake ai. ʻA ia ko e kiʻi vahevahe pē ki he tolu pē ke tau fanongo pē ki ai. Taimi naʻa mau, ʻoku ou manatu au ki he 1944, ko e taʻu 4 ia. Naʻe hiki e tangataʻeiki mo e fineʻeiki ke fakamaau ʻi Vavaʻu. Ke ne ʻi Vavaʻu. Taʻu 6 ʻa Siona, taʻu 4 au. Ka naʻa mau tali heni ke ʻosi hono papi ʻa Vika. Pea mau toki folau, muʻomuʻa e tangataʻeiki ia. Ka mau toki folau atu mautolu ʻi he mātuʻa, taimi naʻe kei lele ai e mātuʻa. Mautolu e kau leka fainite ʻi Fale. Ko e mātuʻa, ko e taha e vaka naʻe folau ʻi he vahaʻa ko eni ko ē ʻo Tongatapu ni pea mo Vavaʻu, pea foki ai pē ki Nuʻusila. Ka ko e, naʻa mau folau he vaka ko ia. Ka ke, ko e kiʻi taimi naʻa ma kei leka ai. Ko e ʻulungaanga fakafaʻē ko eni ko Siona, naʻe talu pē ʻene kei leka, naʻe ʻulungaanga fakafaʻē pē. Naʻe tokangaʻi pē au naʻa mau kei ako, teʻeki ke u taʻu ako. Ka naʻa mau nofo ʻi ʻapi, pea ko e ʻā, pea ko e lautohi puleʻanga tafaʻaki. Pea naʻe ʻalu ia ʻo kamata taʻu ako foki ia. Ka u fie muimui atu ai pē au kau he ʻalu. ʻA ia ʻoku ʻikai ke lava ke aʻu ki he taimi mālōlō, ʻoku ou fie kai au te u foki au ki ʻapi. Hū mai leva he uaea, ʻo foki ki ʻapi. ʻOhovale pē taimi siʻi ko e tau ange mo Siona ʻo ʻeke holo ki māmā. Ko fē masiʻi ko eni? Koeʻuhi ko ʻene tokanga ko ē ke ma ʻalu. Ko e fatongia fakafaʻē pē. ʻOku ou puli foki au, fie kai au pea foki au ki ʻapi. He ko ʻene ʻikai ke taʻu ako foki au. Pea pai pē au he laulau mo e meʻa, pea foki pē ia. Ka ko e anga ia ʻema feohi hake kau leka, ʻene tokangaʻi pē ia au, ʻi heʻeku kei leka. Ko e meʻa ʻe taha naʻa ku fakatokangaʻi, manatuʻi, ko Siona ko e lahi ia. Pea ko e kiʻi favorite ia ko ē ʻa Manoa ʻa Siona. Pea faifai pē, pea hoko au ko e kiʻi favorite ʻa Māmā. ʻIkai favorite ʻa Manoa ʻa Siona. Ka ko e taimi naʻe ʻomai e meʻa vaʻinga ke ma vaʻinga ʻaki. ʻIkai foki ha mau paʻanga ke ʻai ke ma takitaha. ʻOmai pē meʻa ʻe taha ke ma vahevahe. Pea akoʻi leva ʻe Siona kiate au e meʻa ko eni. Manatuʻi ko au ʻoku lahi, te u pule ki he meʻa ko eni. Te ta vaʻinga pē ka ko au ʻoku ou pule ki ai. ʻA ia ko e faʻahinga meʻa pehē, ʻoku ne hanga ʻo fakatupu ai e relationship naʻe fuʻu feʻofoʻofani ʻaupito. Ke u ongoʻi pē au hoku tuʻunga, pea u ʻilo pē, pea u hanga leva ʻo respect e lahi. Ko e lahi, ʻoku taki e kiʻi fāmili, ʻoku ʻi ai hono fatongia ʻo tokangaʻi e kau leka. Pea ko e anga pē ʻa Siona naʻe fai he kei leka. ʻIkai ngata pē he favorite ʻa e tangataʻeiki. Ka ne anga fakafaʻē pē ia pea ne tokangaʻi pē au. Ka ko e fakaʻuli haʻu ki he meʻa vaʻinga. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa. Te ma vahevahe, kae lahi taha pē hono taimi. Kapau ko e kiʻi tamapua, lahi foki ia ko e taimi fefine. ʻA ia maʻu kātoa pē taimi ki he tamapua. Kapau ko e foʻi pulu, toe ongoʻi au, toe holi ia ke toe poto ange he soka, mo e lanitā mo e meʻa ko ē, toe lahi ange pē hono taimi ʻona ki he meʻa vaʻinga ko ia. Ko e anga ia ʻema tupu hake, pea mau hiki mai ki Haʻapai, pea ko e meʻa fakaʻuli, he manatu, naʻa mau ʻi Haʻapai, fakatalanoa e tangataʻeiki ki hono fāmili Tonga ni. Lahi e ngaahi hingoa naʻe ʻasi hake ai, kau ai ʻa Leisi, kau ai ʻa ʻApelu, kau ai ʻa Hafoka. Ngaahi hingoa e fāmili ʻi Tonga ni, kau ai ʻa Tongi. Ko e ngaahi hingoa ē naʻa mau fanongo ai ʻi Haʻapai, ʻa ia tā ko e manatu ʻofa mai e tangataʻeiki ki hono fāmili ko ē ʻi Tongatapu ni. Hanga leva ʻe Siona, ʻohovale pē ko e taimi, ʻikai ke ʻilo ko e hā e taimi. ʻOhovale pē ʻoku ui au ia ko ʻApelu. Ko e fakahingoa ia ʻa Siona. ʻOhovale pē ʻoku ui ʻa Vika ia ko Leisi. Manatuʻi naʻa mau haʻu ki Haʻapai, naʻe toki fakalele mai ʻa Tema ki, ko e pō naʻa mau tau ai mei Vavaʻu ki Haʻapai, ko e pō naʻe fakalele ai ʻa Tema ko ē ʻi Haʻapai. ʻA ia ko e taʻahine Haʻapai ʻa Tema. Ko e haʻu mautolu mo Vika, manatuʻi ko e fale faka. ʻA ia ko Tema, ko Kaho, ko Feʻaonga, ko e kau Haʻapai ia. Neongo naʻa mau Haʻapai pē mautolu he mau faʻē, ka ko e kau tama naʻe fakalele ʻi Haʻapai, manatuʻi ko e fakalele ko e feituʻu ko e fonua ʻe nautolu ko Haʻapai. ʻA e kau tama eni. Pea mau haʻu ko ē ki ai, pea mau tupu hake ʻi Haʻapai. Mau ako ʻi Pētani, maua mo Sioane. Pea toki hū leva au ki ai ʻalu mei he ako Pētani, siʻi foki ʻa tō mai ki he high school. Lava pē ki ʻAtele pea mo Toloa. Talamai ʻe he tangataʻeiki, mahalo ʻoku toe faingamālie pē, ko e taʻu ni, ko e 1950 ai. Ko e taʻu 10 ē, mahalo faingamālie ke toe sivi pē. Pea naʻe ʻi ai leva ʻemau fāmili pē ʻi Hihifo ko Manufotu. ʻAoʻanga Manufotu ʻo Tangimānoa. ʻAlu e tamasiʻi ko ena ki Hihifo, he ʻoku ʻi ai e faiako lelei ʻa ko ē ʻi Hihifo, ko Paul Tuʻivailala. Pea ma hiki atu leva mo Viliami Kaihau. Ko Viliami Kaihau, ʻAmelia mo Siua, naʻa nau ngāue mo nautolu ʻi Haʻapai. Pea mau hiki leva maua lautohi ʻi Hihifo. Pea ma sivi leva ʻi Hihifo, ʻo lava mai pea naʻe maʻu ʻe Viliami Kaihau ʻa e sivi ʻa Tonga ni. Manatuʻi ko e intake ʻa e high school he taimi ko ē naʻe toko 12 pē. ʻA ia ko e foʻi toko ono ʻa Hihifo, pea toko ono leva toenga Tonga ni. ʻA ia tau pehē pē ko e peseti ʻe 50 e kau hū ki he high school he taimi ko ia. Ko e kau Haʻapai pē ia mei he lautohi Hihifo. Naʻe kau ʻa ʻAsaeli, ko Manutuipea, hingoa ko Manutuipea Nafotu. Ko hai toko taha, naʻa mau toko ono. Ko Mako Siale mahalo, naʻe kau he kau haʻu ko ia. ʻAna ko Sane Mafi, mahalo ko e taʻu tatau ia. ʻA ia ko ʻenau mau toko ono, pea toki haʻu leva e kalasi ko eni ko ē mei, vahevahe mai toko taha mahalo mei Vavaʻu. Naʻe haʻu fifita nau poto. Ka ʻa ia ko ʻeku talanoa pehē pē ko e hanga mau tupu ko ē ʻi Haʻapai. Pea hanga ko ē ʻema moʻui mo Sioana, ʻa ia ʻoku ou fakamatala ki ai. Ko e taimi ko ē naʻe kau mai ai ʻa Sioana mo Hāloti, manatuʻi, ʻoku ʻosi talanoa, toki talanoa mai kimui ni pē ʻa e foʻi mali ko eni ʻa e ongo ua ko eni. Tau pehē pē, ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua naʻe fakaʻomai ki he fāmili ko eni. He ko e tui ʻa e ongo ua ko eni, naʻe pau pē ke na mali, naʻa na feʻofaʻaki. Pea pau ke na mali. Neongo ko e fāmili. Ka ʻoku lahi pē foki e fāmili ʻoku mali. Pea na tui kinaua, pea na nofo he foʻi taʻu ʻe fitu. ʻO na alea na mali, na mau nofo ʻi ʻapi ni. Ngāue ʻi Toloa, ngāue ko e fefine, pea na mau heni. Ko e fāmili ia, naʻe faʻu pē ʻi ʻapi ni. ʻI he toko ua ko eni, ko e tāpuaki hotau fāmili ke mou manatuʻi e meʻa ko ia. Ko hotau tāpuaki, hotau fakahikihiki, he taʻu ni tau talanoa ki ai, tau talanoa freely he taimi ni. Ko e taimi ko ē naʻe kiʻi hangē ʻoku tau manavasiʻi ke tau talanoa naʻa lau mai meʻa mo meʻa. Ko e taha e meʻa naʻe akoʻi ʻe Sioana kiate au. ʻOua te ke tokanga koe he lau ʻa hai mo hai. Tui pē koe ki he ʻOtua ko ia ʻoku tau tokanga. Kapau ʻoku sai ho relationship mo e ʻOtua ko ia ia te tau fiemaʻu. Tui mālohi pē koe ia. Pea naʻe pehē leva ʻa e anga ʻemau tui. Ko e fiefia lahi he efiafi ni he fakamamata atu ki he mata e fāmili. Tokolahi. Taimi lahi foki ko e fakataha ʻa Palu. Haʻu ko e fāmili heni, ko e fatongia e fofonga, ko e hingoa ʻoku ʻikai ke manatuʻi. Ka ko e sio pē ko e fāmili eni, pe ko e fāmili Mano, pe ko e fāmili ʻAna. Ka ko e fāmili ʻoku ʻikai ke ngalo. Ko homou fofonga moutolu, ko e fatongia pē au, ko e fāmili kātoa, kātoa kimoutolu ʻo Sioana, mo Paula, Tapaita, Vika, mo Temaleti, mo Feʻao, pea mo Kaho, ko e fānau ʻa Mano mo ʻAna. Ka ko e meʻa naʻe akoʻi au he ongo ua ko eni, ko e kiʻi talanoa pē ki ai, ko e meʻa naʻe akoʻi au ʻe Sioana, ko e hiva Tungafasi. Ko e kau tama mālohi foki eni hiva, Hāloti, Penisimani Fonua, ko Sione Kaione Fonua. Naʻa nau nofo mai nautolu ki ʻapi ni he taimi ko ē ifi ʻa Maopa. Pea ko e kau tama mūsika ʻaupito ia. Ka naʻa hanga leva nautolu ʻo akoʻi au ke u lava ʻo hiva Tungafasi, ke fakafaikehekehe ke mahino māʻolunga e tuʻu heni. Pea u toki lava leva ke u ʻilo ʻa Tungafasi. Ko e meʻa naʻa nau akoʻi kiate au. Ko e meʻa mahuʻinga ē ʻoku ou loto pē au ke vahevahe atu. ʻA e taha e ngaahi meʻa naʻe hanga ʻe Sioana mo Hāloti, mo ʻena kiʻi fāmili ʻo akoʻi au, ko e meʻa ko e hiva Tungafasi. Pea naʻa mau faʻa hiva Tungafasi pē mautolu mo e kau tama ko ia. Sione mo Peni pea mo Hāloti mo Sioana. Taimi ʻe taha mau takitaha pē faʻahi. Tau lava leva pē ʻo keep e faʻahi, ʻoku ʻikai ke toe hē atu e faʻahi ē. Ka ko e meʻa mālie ʻoku ou maʻu. Ko e meʻa mahuʻinga taha ʻoku ou ako meia Sioana. Ke u kiʻi vahevahe pē mo kimoutolu. ʻOku ʻasi mai mei hono kiʻi fāmili ʻia Sālesi, pea mo Namoe, Lepeka pea mo Sao, Kefilina mo Pouvalu, ko e role ʻa e in-law. Pea ʻoku ou feinga ke u maʻu ʻa e ʻulungaanga ko ia. He ʻi ai, taimi ni ʻoku ʻi ai e in-law. He ʻoku mali ʻema tamasiʻi. Pea ko e relationship ko ia ʻoku ou ako ai mo Sioana. Ko e melino ko ē ʻa e fāmili ʻia kita. ʻA e tamai mo e faʻē, pe ko e tama, fefine, pe tangata. Ko e relationship ko ia ke keep ia ke mātuʻaki mālohi. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē e fāmili, ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku ou ako meia Sioana. Ko ʻema fānau naʻa ku talanoa ki ai he uike ʻosi, mahalo ko e uike ua mei heni, mālō e feʻanga, naʻa ku fakahoko atu ʻema fānau, te u toki fakahoko atu pē ke mou meʻa, ko e tokolahi moutolu mahalo ʻoku ʻikai ke mou meʻa. Ko e kiʻi sepe ko e lahi ʻa ʻemau ako ʻoku ʻosi mali. Pea hoko ki ai ʻa Francis, Pea haʻu kia Salesi Manohafe ʻoku ʻi Nuʻusila ia. Naʻe fāʻeleʻi Nuʻusila pea u fie ʻalu pē ʻo nofo Nuʻusila koeʻuhi naʻe fāʻeleʻi ai. Ka ʻoku faʻa tohi mai pē ka naʻe ʻikai lockdown ia naʻe ʻi heni. Pea hoko kia ʻAna, ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku taha pē. Pea hoko kia Tēvita, naʻe ui ko Lupeti Fīnau, Havea, naʻe mahalo naʻa ku toki talanoa atu pē ʻuhinga naʻe ui ai Lupeti Fīnau, naʻe loto pē Lavinia ke ʻai e Fīnau kae toki ʻai Havea. Ke mahino ko e fāmili ai pē ia. Pea hoko leva ki ai, hanga leva ʻe Palu ʻo ʻomai e ongo kiʻi ua mokopuna ʻo William Palu, ko Peter Davis, pea mo Faʻahi, ko e ongo Palu ia, ke nau ō mai ʻo hoko atu, fakatolu hake homau fāmili. Toe mali ko ē ʻa Kisepa tānaki mai ʻofa, pea ʻoku ʻi ai leva ʻena kiʻi leka, mau ui leva ia ko ʻAna Tauhaka. Fakahingoa ai ki he faʻē ko ʻAna, ko ʻAna Tauhaka. ʻA ia ko e anga atu ʻemau kiʻi fāmili, pea ʻoku ʻi ai pē ʻenau kiʻi polokalama, ka ʻoku ou teʻeki ai faingamālie ko eni, kātaki pē, ke u congratulate atu e Sekelitali Lahi, pea ki he kau faifekau, naʻa tau fanongo kotoa pē ki he meʻa ko ia. Pea ʻoku ou fiefia lahi. Pea ko e mahalo ko e talanoa ko eni mahalo pē ke, ka ke tui au ʻoku appropriate. But anyway, I'll mention. Koeʻuhi pē ko tautolu fāmili pē ia. Taimi ko ē naʻe tali ai ʻe Viliami Tangi ʻa e folofola ʻa e Tuʻi. Naʻe talanoa ai ʻa Viliami Tangi, ko e lau ki he pride ko ē ʻa e tamai ʻo Viliami Tangi. Pea refer ki he ongo mokopuna ʻa Sione Havea. Ko e ʻuhinga ke tau sio ki he meʻa ko ē naʻe fai ʻe Sione Havea, pea tau muimui ki ai. Fāmili, ko e ʻuhinga eni, mahalo ko e fiʻi potu pē ko e hanga pē ʻo interpret ʻa e lea ʻa Viliami Tangi. Naʻa ne tali e folofola ʻa e Tuʻi. Pea talanoa leva ia ki he kiʻi talavou mei ʻUtui. Pea faifai pē konga ki loto ʻene talanoa, ʻene lea. Pea ne fakahingoa leva e tokotaha ko eni ko Sione Havea ia. Ko e fakaʻamu pē Sekelitali Lahi, pea mo e Palesiteni, ʻa e ʻuhinga ko ē ʻo ʻene mention ʻa Sione Havea. Ko e meʻa te tau ako pē mei ai. Pea ko hotau fāmili, tatau pē he naʻa tau ko e Palu mo e Havea ko e fāmili pē taha. Te tau feinga ke tau keep e meʻa ko ia. Ke tau tatau, tuku fakaholo mai ko ia, ʻoku tau kei pukepuke pē ngaahi ʻaho ni. Ko hono fakakātoa, ʻoku ou fakamālō ki he MC ʻomai e faingamālie ke fai e kiʻi manatu melie, pea ʻoku lahi e talanoa ē ke tau manatu ki ai. Ka ʻoku ou fakafetaʻi pē, ʻofa atu pē heni, fakahoko atu ki he kau ʻAositelēlia, kia Salesi mo e fāmili, Salesi mo Namoe, kae ʻumaʻā Pouvalu mo Kefi, pehē foki kia Rebecca, ʻoku mole ʻa Sau, ka ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kātoa, pea kiate kimautolu ko eni mei Maui. ʻOfa lahi. Mālō. Fakamālō lahi atu ʻaupito kia Paula ʻi he vahevahe pea mo e manatu melie ko eni kuo fakahoko mai, pea kuo tau aʻu mai ki he tōmui ko eni ʻetau feohiʻanga, pea ko e moʻoni moʻoni. Tau ʻinasi kotoa pē ʻi he koloa ko eni. Naʻe ʻikai ke tau mei ʻinasi ai ʻi he taʻunga ʻetau feohi ko eni he pō ni. Pea ko ia, ʻoku ou kole muʻa heni ki he kau faifekau, ʻoku ʻosi hili pē eni ʻoku fakahohaʻa, pea fakahoko leva ʻetau lotu. Pea fai ʻetau himi, pea fai ʻetau lotu tuku, pea ka hili pē ko ia, pea toki kole leva ki he ʻulumotuʻa ke ne fai leva ʻa e lea tuku, ʻo fai e lea fakamāʻopoʻopo. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e kiʻi ouau makehe ʻa Palu ko eni naʻe ʻuhinga ki ai ʻa e lea ko eni naʻe toki ʻosi. Palu ia ko ia. ʻIkai ko e palu ko eni Siaosi Palu mo meʻa, ka ko e palu ko eni ko ē, ʻeni ko e meʻa, ko e toki fakahoko eni e kiʻi polokalama ʻana ia hili ko ia, pea ka hili ko ia, pea te toki fakahoko leva, pea mo e kiʻi fakamāmālohi ʻi he tuku ko ia, hili ko ia kiʻi ouau ko ia. Ko ia, kole ange muʻa ki he kau faifekau ke fai leva ʻetau lotu tuku. Mālō. ʻE hoku kaungā mamaʻia, ʻEiki, mo ongosia ʻi he fononga ni, mo fakangalongalosia koe ʻi he moʻui, mo hanga ki langi. ʻE hoku kaungā mamaʻia, ʻa e tui mo e faʻa kātaki, ko e mahafu ia. Kau fua kolosi pē ke aʻu, ʻenau kalauni kuo pau, ʻoiauē ʻa e fiefia. Ko e tui ke taulava ai ʻa e tui mo e faʻa kātaki, ko e mahafu ia. Kau fua kolosi pē ke ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi kuo ikuna ʻa e feohiʻanga ni. Mo e ngaahi manatu melie ki he moʻui pea mo e fatongia mo e ngāue ʻa e faʻē fita ko eni. ʻEiki, ke moʻui ia ʻi homau loto mo homau laumālie, ʻe fakaʻolungaʻi kimautolu e kau muiaki, koeʻuhi ko e hoko atu e fononga ki he kahaʻu na. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu fale mautolu ni kotoa pē ia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Kole pē muʻa ke u fakatulou atu. Hūfanga ʻi he tala fakatapu ne aofaki ʻaki e kamataʻanga e polokalama ko eni. Kae ʻatā pē moʻoku ke u fai atu ha kiʻi fakamālō. Ko e anga foki ʻetau faʻu polokalama, ko ʻene ʻosi pē lotu, ko ʻene ʻosi ia pea tau mātuku. Ka ʻoku toe ʻi ai ha meʻa ia ʻoku haʻu ia ki mui he ʻosi ʻa e lotu, ʻoku ʻikai hano ʻaonga mo hano mahuʻinga. Mahalo ʻe pehē pē fakakaukau ko ē ʻa e kau faʻu polokalama. ʻE lava pē lotu pea tau mātuku. Ka ko hono kiʻi fatongia pē ʻi he fakafofongaʻi atu e fāmili e fakamālō loto hounga hoʻomou meʻa mai. Pea neongo pē ʻoku hangē ʻoku kiʻi lōloa e polokalama e MC, ka ʻoku mahino ʻa e mahuʻinga ʻo Soana kiate kitautolu ʻi he fāmili, ʻoku fakaʻosi pē eni ʻetau kiʻi feohi pea mo ia ʻi he ngaahi manatu melie mo ʻetau fakaʻilongaʻi ʻa e fefine ko eni. Ko e fai ai e kiʻi fakamālō atu. Fakamālō ki he tangataʻeiki sekelitali lahi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e kau faifekau. Mālō hoʻomou meʻa mai ke tau kau fakataha. Kapau mahalo naʻe ʻikai ke mou meʻa mai, ʻoku manako au pē pe ko Paula te ne fai e lotu. Ka ʻoku hangē foki ko e lave ko ē ʻa Paula ʻene tokanga ko ē kia Sione Havea. Ma ʻalu maua mo Paula he feituʻu kehe ia he ako. Kapau pē mahalo naʻa ma ʻalu ki Toloa, kapau pē mahalo naʻa ma kau mo maua ʻi he kau faifekau ʻi he efiafi ni, ka ko hono fakakātoa fakamālō atu. Ka ʻEiki ʻetau feohi, ko e ʻuhinga ko hoʻomou meʻa mai fai e lotu lelei ʻi he efiafi ni. ʻE fakamālō atu ki he fahu, ʻi he faingamālie ko eni. Ko eni, hoʻo meʻa mai pē kuo kakato leva e tuʻa e fāmili. Ko ia Kolini fakamālō atu ʻi he faingamālie, pea mo e ke loto tō pē, ke meʻa mai ʻo kau fakataha pea mo kimautolu ʻi he efiafi ko eni. Mau fakafiefia lahi taha kia Sina, mālō mo Sina e taʻu lahi ko e ngaahi fai fatongia ʻi he siasi. Ko e kiʻi fakamatala ko ē ʻa Sina ko ē ki heʻene hisitōlia, ko e kiʻi fikefika atu, mahalo pē ko e palesiteni ʻoku fitu pe ʻoku valu naʻe ngāue mo Sina. ʻA ia ko e fuʻu koloa lahi ʻaupito ʻi he taimi naʻe ngāue ai ʻa Sina ʻi he ʻōfisi ʻo e siasi. ko ʻene hanga ʻo tokoniʻi ʻa e ngāue ʻa e kau palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Fakakoloa ia ki he fāmili Sina, ʻe meʻa mai ʻo fai hoʻo vahevahe mo kimautolu e moʻui pea mo e feohi naʻa mou fai pea mo Soana, pea mo e kolisi tutuku. ʻE pehē kiate kimoutolu kotoa pē ʻi he efiafi ni. Moʻoni ʻaupito e kiʻi talanoa fai ʻa Ioema ʻi he anga e lata ʻemau moʻui, taimi mau feohi ai pea mo Soana pea mo Hāloti, naʻe vēkeveke maʻu pē ke talitali ha taha pē ʻoku aʻu atu ki he fāmili. He taimi lahi, ʻe te ʻaʻahi atu ko ē ki ai, pau pē ke na lele talanoa, ʻosi e taimi kēfiu, kei fai pē ʻa Hāloti mo Soana e talanoa, ʻalu ai pē ki he hengihengi, ʻi te feinga kita ke te hola, naʻa ʻohovale, ʻe ka te pō ua pō tolu, ko e ʻā ai pē. Ka ʻoku te fakafiefia ʻaupito ʻi he ngaahi vahevahe pea mo e manatu melie ʻoku mou fai mai ʻi he fefine ko eni, ʻi he efiafi ni, tau ʻinasi, tau ako ʻi he ngaahi tōʻonga moʻui ʻa Soana, tokoni ia kiate kitautolu ʻi heʻetau fononga. Mahuʻinga ange e talanoa ko ē kia Soana, e ngaahi fakahingoa ko eni naʻe lau ki ai ʻa Paula, kia Leisi mo ʻĀpelu mo e kau tama. Ko ia ʻoku tau fiefia ʻi he efiafi ni, tau ako, fakamālō atu Sela. Mālō muʻa siʻo lava mai, fakafofongaʻi mai e kāinga ʻo Mele, ʻi heʻenau feohi ko eni. ʻOku kāinga foki eni ʻa Mele, ʻenau kāinga ʻeiki, ʻanautolu ia mei Vakoʻo, pea ʻoku ʻikai ke mau faʻa lave kia nautolu, tuku pē ke nau, ʻa e foki ʻo mai mei motu. Ka se pea mo e mamaʻo, pea ʻoku fakafiefia pē Sela, pea faingamālie ʻoku tau kau fakataha ai pea mo koe, kaeʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he efiafi ni, ʻi he fāmili ko ia ʻo ʻAna, kaeʻumaʻā e fāmili ʻo Mānoa, pea pehē foki kinautolu ko eni ʻoku nau toe kau mai he ngaahi laini ko ia ʻa Siotame, pea pehē foki ki he laini ko ia ʻi he fānau pea mo e fanga mokopuna ʻoku tau ʻinasi ai he ʻaho ni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia, moʻua, fiefia pē, fakamālō loto hounga atu kiate kimoutolu ʻi hoʻomou meʻa mai, kaeʻumaʻā e Manaia, mālō e MC. Naʻe talamai ʻe Paula, ko hai e MC pea u talaange, vakai mai ange ʻa Manaia. Ko e tama hiva, tama lea lelei, ko e matāpule ia ʻo e Tuʻi ʻAfitu. Pea talamai ʻe Paula, ʻoua te ke ʻai ke tau puʻi ʻa Manaia. Ko e lea ʻa Manaia, ko e mokopuna ia ʻo Silivia, ʻoku ʻikai ke tau lea tautolu ki ai. Pea u talaange, ʻe Paula, ʻio, fakaʻapaʻapa koe, ko e pau ai mau kiʻi konga Vavaʻu ia mautolu. Tuku pē ke haʻu pē ʻa Manaia ʻo fai e tamasiʻi, ʻoku ou fakamālō atu ʻa Manaia, mālō e kau mai mo kimautolu. ʻOku mau ongoʻi pē he efiafi ni ʻoku mau lahi, ka mau tokolahi, ko hoʻomou meʻa mai ʻo fai e kiʻi fatongia ko eni, mou kau mai kia au mo Paula. Meʻa naʻe pē fēfē mātuʻa fakalotu, ka ko e ʻaho ni mau ongoʻi pē ʻoku mau kaukaua. ʻOku lahi e kau faifekau mou meʻa mai, mou meʻa mai mo moutolu, lava mai pea mo Sela mo Sina, kaeʻumaʻā Manaia, pea kia kimoutolu hono kotoa, koloaʻia ai ʻa e kiʻi fāmili ko eni, kaeʻumaʻā e ʻapi ni, ki he efiafi ni. ʻOku ou fakamālō lahi atu, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Mālō, fakamālō lahi eni ki he ʻulumotuʻa, lava e lea fakamālō. Tuku ange e faingamālie ko eni kia Palu, pea mo ʻene kau fefine, nautolu ia ʻa e momeniti ko eni. Mālō. Fakatulou atu, kātaki pē fāmili kae fakahoko atu muʻa e kiʻi fatongia ko eni. Loto pē kau liongi ke fakakakato hono fatongia ki he fefine ko Soana. Pea ʻoku ou kole atu ki he ongo mokopuna ʻo e ongo mehikitanga ʻo Soana. Hiki, ʻA ia ko Silivia Havea Halafihi. Kātaki muʻa Supiesi ʻo lava mai ke fakahoko e fatongia ko eni. Fakamolemole pē Faifekau Ungatea Fonua Kata ke ke lava mai. Koeʻuhi pē ko e loto e kau liongi ke fakaaʻu pē honau fatongia ki he fefine ko Soana. Kātaki Supi ʻo lava mai. Kole ki he kau liongi ke mou kiʻi kātaki ʻo toʻotoʻo mai leva. Fakamālō atu kia ʻAna Siʻisiʻi pea pehē foki ki he fefine ko Heleni. Fakamālō atu e fakafofonga mo e fakalāngilangi. Fakamālō atu ki he fefine ko Sipesi, pea pehē ki he faifekau ʻOngatea, ke fakahoko e fatongia, fakamālō atu, fāmili. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻi he ʻAfiona. ʻOku mau fakataha pē pea mo e Saame ʻo e ʻaho ni. Haʻu ʻaloʻofaʻia homau loto mo homau laumālie ki he ʻAfiona. ʻEmau talanoa, manatu melie ki he kaunanga tōnunga ko eni. Fakamoʻoni mai ʻene falala kakato ki he ʻAfiona ʻi heʻene ngāue pea mo ʻene toʻo fatongia. Mau fakamālō atu ʻEiki, koeʻuhi ko e tataki ʻa e ʻAfiona, mau ikuna e polokalama ko eni. ʻOku mau hanga ki he ʻAfiona ko e meʻatokoni kuo teuteu ʻe he ʻulumotuʻa, kaeʻumaʻā Paula, Palu kaeʻumaʻā e fāmili. Mau lotu ki he ʻAfiona ka ʻilo ai e Sekelitali Lahi, kaeʻumaʻā e fahu, kau faifekau. Mau tō ʻinasi pē ai. Tuku muʻa ke fafau mai ha ivi, koeʻuhi ko e toenga e ngaahi fatongia kotoa pē, fakalāngilangiʻi ai pē ʻAfiona. Mau lotu mo kole kātaʻi e ngaahi meʻa ni, ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Fakamālō lahi atu. ʻOku holo pē hoʻomou meʻa ko eni ʻoku fakahoko mai ʻe Palu ko eni ko ē ʻa Paula. ʻE mou holo pē, mou meʻa pē hena, ko ena ʻe toki tufa mai pē ʻa e ngaahi poulu meʻatokoni, ʻe takitaha toʻo atu ai pē, ʻe mou meʻa atu mo ia ʻo toki maʻu. Ko ia ko e lava ia ʻa e kiʻi polokalama ko ia ʻi he efiafi ni pea fakamālō lahi atu hoʻomou meʻa mai. Mālō ʻaupito. Ko e laulau eni. ʻIa. ʻIo, ko eni, mālō. ʻOfa atu Salesi. Ē?